sersiam a herh. Lungrualnak caah ZCA tin Zophei ram council cu dir cang hna thong chin seh. ZCA kan rianṭuannak hi hi tluk kan zothla Zophei ram sichia ralhrang mithi ei ding duh in lor ti lo in an cikan mi ti cang hna lai. Duhnu hmailei cu maw ram duhnung tiin kan te le fa caan ah khin pupa ro a ṭha tuk e rak ti hna seh. Zochuntlak ram nuam si ve cang seh, mifim nan dihlak an khat cu kan Zophei ram hi kan dawt cio bang Zophei fa hna pa ca ti cu cio cang u sih. Hring dildel tlang sang par dawh phuntling kan ti thiang bang kan lungthin thiang seh. Bawipa ram Zophei ah la relnak hmun seh. Hi tluk kan zothla Zophei ram Sachia ralhrang mithi ei ding duh in lor ti lo in an cikan mi ti cang hna lai. Duhnu hmailei cu maw ram duhnung tiin kan te le fa caan ah khin pupa ro a ṭha tuk e rak ti hna seh. Kan Zophei ram hi ho nih penmi kan si ṭung lo tuanbia zoh ah mah tin khuakhan lairel ṭi u sih. Dinfelnak le diknak lungput thiang ngei bu in Ninu thlapa bang cio ve cang seh. Van i pangpar a tlang bantuk i mikip le ramkip nih pan mi ram siseh. Hi tluk kan zothla Zophei ram sachia ralhrang mithi ei ding duh in lor ti lo in an cikan mi ti cang hna lai. Tuhnu hmailei cu maw ram tunung tiin kan te le fa caan ah khin pupa ro a ṭha tuk e rak ti hna seh. Pupa ro a ṭha tuk e rak ti hna seh. Siseh, tuzaan hi kanmah US ram cun zan si i Australia le Kawlram lei cun zingka chun a si. Zophei ram Council Supporting Committee of Global tlangaunak in nan kut kan han tlaih ṭhan hna. Tuzaan hi kan van langh lonak zong sau i ruah lo pi in tuzaan hi kan van lang ṭhan. Zeicahtiah tulio cu vawlei pumpi nih na kan theih bantukin kan khua kan ram ah kan ralkap hna umnak nizan tihni ah ralhrang nih vanlawng in bum ceilak te an kan hun kahmi le nunnak a liammi zong kha a van theih dih a si. Ngaihchiatnak hmunkip kakip in nan kan hrawmpinak cungah kan i lawm timi zong kha hika hmun ah van chim ka duh. I tuzaan ah a bik in kan van langh hnawhchanmi cu tu bantukin ralhrang nih zeitluk in kan deng hmanh selaw kan lungdong lo, kan dir ko timi langhternak ah hika hmun ah Zophei ram in an kan hruaitu kan president nge siseh kan general secretary nge anmah pahnih pumpak hika hmun ah an kan telpi kho an van lang kho cun ramleng in hika hmun ah an kan hruai biktu kan pa cem kan consultant Pu Zapeng Sakhong siseh Zophei Community of America i kan i ṭhithruainak kan president Pu Mong Sing Lungtum siseh Australia Zophei Community kan i ṭhithruainak ah kan president kan ṭuan piak liomi Pu Thang Er siseh cun ZCA Zophei Community ZCA Zophei Community of America kan i ṭhithruainak ah Vice President kan ṭuan piak liomi ka hin Salai Van Ceu Mang siseh cun hika hmun ah kan far le cu hlan ah host an kan ṭuan piak tawn tu Parnu siseh Australia lei in AZC kan singer Alicia hika hmun ah hin kan van lang kho tu bantukin kan pa le zong Sinha ram chung lei in kan president le kan GS le kan far le zong hi bantukin nan caan sunglawi ram le miphun ca nan pekmi cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei timi zong kha hika hmun ah tlangaunak global IO in van chim ta ka duhmi a si. Tuzan caan ah hin bi ṭha ṭha bi sau sau bi thlum thlum kan chim la ti hi kan i tinhmi si lo. Cun phaisa kawlnak ding caah le cu hlan bantukin tlang kan au i kut han samh ulaw ti kha fak piin kan i tinhmi zong kha si lem lo. Sihmanhsehlaw tuzan ah hin Zophei ram ah hi tluk in kan tuar innak hi kan mipi zong lungrethei in an um lio si kan ralkap cheukhat zong an lungdong lo timi van langhternak ding ah le kan mipi zong kan i dirkamh ko hna timi langhternak ding caah hin tuzan hi a hlei in kan veimi si kan ṭhut hnawh chanmi si. Cu bantuk in Zophei ram a dawtu hna kan um si ahcun hika hin kutsamhnak tete zong khan tuah le kal hin kan host te zong nih information kha an van tuah te lai i cun update tuahnak tete zong kha information an van tuah te lai i dot dot in kutsamh chih thiam khawh si ko timi kha hika hmun ah van chim ta ka duh i kei ka bia sau ti la lo tuzan ah hin ho an kan tuan piak mi hi ZCA kan vice president Salai Van Ceu Mang nih tuzan hi amah nih an kan hruai lai i dongh tiang hot in kan tuan piak te lai a herhnak tu ah hika hmun ah parnu nih hin a bawmh a herh sual ahcun a van bawmh te lai i cun update tete hna a um sual si cun kan parnu na bawmh te lai timi te kha hika hmun ah hin a tawite introduction van tuah ta ka duhmi si. Keimah hi ka hin ka min aa tial ko caah Zoba lawm bik ka si. Atu global kan i ṭhihruainak ah hin chairman a ṭuan liomi ka si timi te kha a donghnak ah theihternak kha ka van tuah ve. Siselaw ka hin host hin ah ṭuanvo kan pek ko lai i ka hin Ciopi nangmah nih a ṭha a rem na ti ning in van kan hruai ko law lawmhnak tampi kan nei. Siseh, Chairman, kai lawm. Siseh, vawleicung khuazaram kip ummi kan Chin miphun hawi dawt vialte hna, kan nu le kan pa hna, nan rak dam cio lai tiah zumhnak kan nei. Tutan ah hika hmun hin kanmah Zophei tlang aunak buantual in lunglawm tein kan in don hna, nan kut kan in tlaih hna timi te kha hmai ah van chim ta ka duh. Bantukin ramchung ramleng kan miphun kong he pehtlai in siseh, a hlei kan Zophei ram kong he pehtlai in siseh, biaruahnak caanṭha zum chung in a kan petu kan biakmi kan Pathian zong hmaisa bik ah min kan thangṭhat i Bawipa cung zongah lunglawmhnak bia kan chim. I kan kan mipi hna zong nih rak kan zohmi nan tampi kan i lawm. Share tete zong kha va kan bawm u law kan miphun hawi dang zong nih tampi in a kan hmuh khawh cio nakhnga zong kha share zong va kan bawm u timi te kha hmaichi a van in sawm ta zong kha ka van in duh hna. Hi kan tunai kan chairman pa nih a chim cang bantuk in khan tuzan hi kan tonmi kong he pehtlai in kan ram chungah kan Zophei ram ah nizan timi te ah Kawl ralhrang nih a kan kahmi kong he pehtlai in Kawl holh kan van i hlan cun tudin sa sinlin puai bantuk tein hrilhfiahnak cun kan Zophei CDF Zophei nih statement an van chuahmi te zong kan nan rak hmuh cio hna lai tiah kan zumh. I kan statement kong he pehtlai zong siseh ka hin ramchung lei in hika hin kan pasal ṭha hna CDF Zophei in kan president siseh cun CDF Zophei in kan secretary nih a kan telpi. Mah caah cun anmah sin zong in bihal duh tete theih nan duhmi te um sual ai kun cun kan pa le sin lei zong in biahal khawh kan si lai. Comment ah kan zalong tein biahal khawh kan si. Cu belte cu nan comment kha zohchun in a si khawh tawk in leh khawh kan van in zuam te hna lai i kan in leh khawh lomi hna um sual si zongah nan kan ruah piak thiam te lai timi te zong kha van chim ta kan duh. I tlang au bantuk si loin thil sining tuzan hi hrilhfiahnak deuh in kan kal lai caah khan kan biachimmi zong kha khuamachel ah ai dawh lomi zong a hak lomi zong um kho men sihmanhsehlaw zeikum si zongah miphun dawtnak he theihthiamnak he rak kan ngai cio te ulaw timi zong kha van sawm hna kan duh hna. Cun hika hin kan hlasa te zong an um i Australia lei in kan farnu nih a kan ṭhutpi a sunglawi taktak. Mah ca cun hlasaknak te zong hi hla request tuah kan duh sual si ahcun request khawh si. Cu balte cu zeikhum si zongah hla nan request tikah miphun dawtnak te he khan hla rak kan request te u timi zong kha sawm kan duh hna. Cun ka hin nai te ah nizan timi te i kan miphun le ram ca nunnak a pemi kan farnu kan sian lo tukmi siamah chinchin ca te zong ah khan bulhnak siaherhnak te nan neih sual si ahcun kan zel number te ah khan bulhnak te zong kha rak kuat khawh si timi te zong kha hika hmun in sawm le thanh kan duh hna. Siselaw atu cu biaruahnak lei ah kan lut colh ko hna lai i a hmasabik ah ka hin kan president ramchung lei in CDF Zophei kan president kan van sawm lai i amah nih ai timhtuahmi a ṭha a rem a timi kan mipi nih theih awk tlak a ṭha timi paohpaoh kha a kan chimh lai. Tuzan hi question kan i hal lem lai lo. A ruang cu ka chim cang bantuk in khan ni dang bantuk caan dang bantuk in biaruah bia i hal kha kan tuah lem lai lo. Thawngpang thenhnak doh lei in kan in kalpi hna lai caah khan cu balte tunai ka van chim bantuk in khan mipi nih nan siaherh mi um sual si ahcun comment tein tu in khan a rak kan hal te law kan in zoh piak te hna lai i a rem caan ai rem si ahcun biahalnak te kha kan in neih piak khawh te hna lai timi te kha van nolh chap ta ka duh i mipi a kan zohmi nan cung zongah kan i lawm si ahcun ka hen upatnak he president nangmah caan ka van in pek i nangmah nih a ṭha rem na ti ning zalong tein caan hmang dingin upatnak he ka van in sawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei i atu bantuk in tuzingka caan zongah kan ram boruak kong he pehtlai in cun a bik in nizan tini thil kan tonmi CDF Zophei kan headquarter pi cunglei in bomb a kan thlak kan kah i kan ngaihchiatnak le cun zeitindah kan ṭhutdir lai timi kan tonmi thil kong he pehtlai in tuzingka caan zongah atu bantuk in mipi he biaruahnak caan ṭha kan ngeih tikah caan ṭha kan petu kan Pathian cungah hmasa bik ah min kan thangṭhat i tu bantuk in hika hmun ah a vun kan tel khomi kan pa le kan u le cun kan far le nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha vun langhter ta ka duh. Cun atu bantuk in kum nga leng CDF Zophei kan kalnak ah ral kan donak ah ral kan tuknak ah kan dirhkamh pengtu kan mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei i upatnak zong kan in pek hna. Tuhnu hmailei zongah hi nak fak in dirkamh khawh kan zuam peng ko u ti zong kha hmaisa bik lei ah vun chim ta ka duh. I tlawmpal ti CDF Zophei kan tuanbia hi tlawmpal vun langhter ta ka duh. I 2021 February nikhat ah Min Aung Hlaing nih nawlngeihnak a lak tikah mipi nawlngeihnak a kan chut tikah hihi ralhrang uknak hi kan duh lo. A ruang cu Kawlram kan tuanbia zoh tikah kum 70 leng ralhrang nih a kan uk cang i hi ralhrang nih a kan uk caan ah mipi kan ṭhangcho, mipi kan i lawm, kan hna ngam. Kawlram ah kan ram chungah kan um ah kan i lawm, hnangam tein kan um ti tuanbia hi kan Kawlram tuanbia um bal lomi si. I tikah 2021 ralhrang nih Min Aung Hlaing le a ralhrang nih nawlngeihnak an lak ṭhan tikah hihi zei si hmanh ah hi uknak ṭhalo kan thlak hau tiah kan thei bantuk in a nemnak tein rak doh si. Kha a nemnak in kan rak doh tikah a nemnak in a dohtu hna mipi lila kha meithal in ralhrang nih kan kah tikah hi ralhrang a nemnak tein tla au komi meithal in kan kaptu hi zei si hmanh ah meithal in kan do ve ho tiah rak i thawh cio si i hriam rak tlaih cio si i cu chungah cun kanmah CDF Zophei zong 2021 April ni 16 ah khan zei si hmanh ah Zophei min tein hriam kan i put ve lai. Hi kan ral hi hramhram in uknak a latu, a kan thattu, a kan nawngtu kan ral hi kan doh ve lai, ral kan tho ve lai tiah 2021 April ni 16 ah khan Zophei min CDF Zophei tiah kan rak ti i cuni thawk in cun CDF Zophei kha kan rak dirh. I tuni tiang kan kalnak kum nga leng kan kal cang i CDF Zophei hi a herhnak paoh ah Chinram chung si ah rawn lei si ah kanmah le phak kho tawk tein kan ti kho tawk tein hi ralhrang uknak hin kan i tel zungzal i kan ti kho tawk in ral kan tu kan si khawh chung in kan i zuam kan si khawh chung in hi ralhrang uknak paohpaoh ah dohnak paohpaoh ah hin cun kan hawi le te hriamtlai phu dang ralhrang a domi phu paohpaoh he ral dohṭi ding zong hi timhtuahnak kan ngei ti zong kha vun langhter ka duh. Cun atu Kum nga chung kan kalnak ah CDF Zophei kan ralkap hna chung in nizan tini a kan liam takmi nusal ṭha Mai Van Dawt Chin telh in atu ni tiang ah a kan liam takmi CDF Zophei chung in 23 an si cang i nunnak a pemi ram le miphun ca nunnak a pemi kan ralkap vialte hika hmun zong hin upatnak sang bik kan in pek hna ti zong kha hun langhter ka duh. Cun raldonak ah hliam a tuarmi kan ralkap nung 90 leng pum cheu pe na, thisen a pe na, cun a mit a pe na, a kut pe na, pum cheu a pemi ralkap 90 leng an si cang. Cucu vialte zong cu upatnak kan in pek hna, nan thachia hrimhrim hlah seh, kan lungtu ṭhawng ko seh ti zong kha hika hmun hin tlawmpal te thazaang peknak bia vun chim rih ka duh. I khakha CDF Zophei kum nga chung kan kalnak Cun nga chung ral kan donak ah zei si hmanh ah hi rang hin cu kan hau kan doh hrimhrim hau. Hi mipi nih kan duhmi kan ngah hlan lo kan cohlan lo cu hmai kan nor ko lai timi lungput he kum nga chung kan kal bantuk in atu zong ah nizan tini thil kan tonmi kong zong ah kan lungdong hrimhrim lo ti zong kha vun chim ka duh i i a bik in tuzingka ah vun chim ka duhmi cu nizan tini kan tonmi cun thla na 11 2026 nizan thil kan tonmi kong he pehtlai in khan si. I hihi CD tunai kan chim bantuk CDF Zophei hi Kawlram chung Laitlang chung cun kanmah le ti khawh tawk in raltuknak paoh ah 2021 in tuni tiang kan i tel peng tikah i kanmah CDF Zophei hi a kan ral ngai bantuk in kanmah nih hin kan ruah. I nizan tini thil kan tonmi kan headquarter pi zong hi kan ral nih hin an rak theih ngai, an rak thei ngai. I lungkhar hrawng timi hrawng kan i kah caan si zong ah cun phundang ka dang kan i kah caan si zong ah khin CDF Zophei hi tiah kan ral zing hin zei kan ti lai i hma pio kan ti la maw a kan ṭih ngai ve i hihi kan thawngpang zong hi biatak ngai in a hlet tawn ve. I tikah nizan tini 2000 le tunai kan chimmi 26 June ni 11 suimilam 8 ah khan Kawlram pumpi ah um bal lomi tuanbia ti usilaw kan palh lai ka zum lo. I zoh usilaw suimilam zing daih lei Zingka 8 le cheu in 9 le cheu nazi 1 tluk ah khin ralhrang nih a ngeimi jet fighter pasarih le cun kan theih bantuk in a duhsah tein a zuang i mah a zuangmi chungin bomb khi duh tawk in a thlak mi a thla khotu Y-12 kan ti. Cu vanlawng pariat in cun a kan kah i i fighter lawng nih hin pawng nga a ritmi bomb voi 11 tiang bak a thlak. I cucu sitan ral kan i kah caan le sitan ral kan doh caan hmanh ah pawng 5 a ritmi biatak tein raldohnak a fak ko. Hika hmun hi cu a biapi taktak ko tiah ruahmi raldohnak hmun le sakhan hmanh ah khin matluk hin a hmang bal lo. Tuni tiang ah kan Laitlang chung si zong ah. Cu pinah Y-12 a vun ra ṭhan. A vun ra ṭhan i cu Y-12 zong nih cun bomb hi ceilak 50 leng a zapi fonh in kan thei bantukin 62 reng lo kha a thlak. I kha vialte kha a thlak i cucu nazi pakhat hrawng a rauh ah khin kha vialte thil kha vun tuah ko. I aa timhtuahmi hi kan zoh tikah hi CDF Zophei headquarter pi hi ka kah lai i bomb ka thlak lai i ciam dih hna seh, lo dih hna seh, hi a bu hrimhrim hi rawk seh law Zophei mipi an si ah Chin miphun pi in an si ah an lungdong seh, an moral tla seh, hihi a hrim ṭhan kho ti hna hlah seh, hihi an lungrawhnak le hnu an i tonnak ah cang seh ti kha biatak tein an saduhthah an i timhmi si. I cu chungah cun kha vialte bomb a thlak nazi pakhat chungah bomb hi ruah sur baih in sur. I chawnh hmanh ah khin a thei kho lo tluk in bomb thawng hi thang hna chet. Cu chungah cun tunai i kan chim bantuk in kan nusal ṭha i Zophei ram cozah kan i hruainak ah Health Department secretary a kan ṭuan piak mi Mai Van Dawt Chin Sayama Chin Chin nih ralman miphun caah a nunnak a pek i cu ka caan ah cun kan ralkap hna minung pathum zong hliam an tuar i nunnak a petu Sayama Chin Chin zong hika hmun in hin CDF Zophei le Zophei ram Council le cun Zophei mipi dihlak kan si ah Chin miphun dihlak cun kan ram ah dinfelnak a ṭanh i ralhrang a dohtu mipi vialte nih upatnak sangbik kan in pek. Nusal ṭhak taktak kan Chin miphun tuanbia ah zeitik hmanh ah a tlo lo ding tuanbia kan ṭial piaktu na si. Upatnak sangbik kan in pek ti zong kha cu zawn ka zawn ah cun vun tanh ta ka duh. I tu bantuk in thil kan ton tikah tunai kan chim bantuk in hi harsatnak kan ton lio caan i tunai kan chim bantuk in aa tinhmi cu hi an campi hi rawk dih seh. Mipi zong hi kaa khem i khua sami ralkap vialte zong hi thi dih hna seh, lo dih hna seh, an mipi lila zong an lungdong seh, hnu i thawn hna seh, an hriam zong hi chia hna seh law cu cun hi kan raltuknak kan dothlennak hi thazaang zor thluah hna seh ti kha aa timmi cu si. I a si ko nain hi aa timhmi hi kanmah nih kan zoh cu kan thlai tikah i hi a mission pi hi vei a fial vei teinak a hmu lo i a sungh tu khi a sung ti khin kanmah nih cun kan hmuhmi si. A ruang cu kha vialte aa tinhmi chungin kha vialte bom a thlakmi kha vialte kan kahmi chungin khan kan zoh si ahcun i kan dihlak hmanh in nai kan chim bantukin headquarter ah ummi ralkap vialte hmanh kha kan dihlak hmanh a thi dih ding kan si nain Pathian tu nih a kan ven. Pathian nih a kan umpi hrimhrim ko ti hi a lang taktak khi si. I cu chung i camp chung i mah vialte bom thlak ah khan zapi te hmanh in khin a rak thi dih ding le a rak lo dih ding kan si. Sinatin tu lio kan dothlennak ah kan biakmi Pathian nih a nung Pathian nih a kan umpi hrimhrim ko. I kha vialte chung in mah vialte ralkap kan ralkap hna an rak him le an rak dam hi Pathian nih umpi nak tel lo hin cun kha vialte hi a him ding hrimhrim kha kan rak si lo. Pathian nih a kan umpi ko, Pathian nih a kan dirpi ko. Cucaah cun hmai kan nor chin lai. I amah nih an i tinhmi cu tunai kan chim bantuk ciam dih hna seh, rawk dih hna seh, an lungdong seh, an i ton seh ti kha si. Tuni ah kan campi cu kan kah ko, a rawk ko. Sihmanhsehlaw hi kan camp a rawh ko nain kan lungthin tu cu a ṭhawng chinchin. Kan lungthin ah hin nak in fak deuh in zeitindah kan doh lai, zeitindah kan ṭhawng deuh lai, zeitindah kan i fun deuh lai, zeitindah kan lung aa rual deuh lai ti tu kha biatak deuh in kan kalnak ah kan lungṭhawnnak tu a kan pek khi si. Kan lung aa rual deuhnak ding ca tu ah hi thil hi a vun tuah khi si. Hi thil a tuah thawng in Zophei mipi kan lung aa rual chinchin i kan ṭhawng chinchin lai ti zong hi tu ah hin kan ruahmi si. I atu zong ah tak in kan ṭhawng chinchin ko. Tu ah zoh usilaw a luan hi bom a thlak hlan i kan umtu dan le kan lungput le kan ruahnak nain bom a kan thlak hnu in kan lungput le kan ruahnak khi kanmah pumpak cio zong hika hmun vun kan lung vun i check hna usilaw vun i dak hna usilaw kan hlan nak in tu ah hin zeitindah kan ṭhawng deuh lai, zeitindah kan lung aa rual deuh, hi dothlennak hin zeitindah kan i pekchan deuh lai ti hi fak deuh in khua kan ruat cio lai ti zong khi zumnak ka ngei. Cucaah cun hi kan ral nih hin rawk dih hna seh tiah kan duhmi, ciam dih hna seh tiah kan duhmi kha tu ah hin an mission pi kha an sung tiah kanmah nih cun kan hmuhmi si. Cucaah cun zei si hmanh ah kan camp-pi cu a rawh zongah kan inn lo a rawh zongah Pathian thawng le hika hmun kan mipi thazaang in kan ser ṭhan lai. I kan ralkap hna sin zongah ka timi cu kanmah dothlennak a tuahmi hna cu kan headquarter si zongah kan sakhan si zongah kan zal chungah kan i bei tiah dothlennak a tuahtu phu nih kan i ruah zungzal mi si. Khoika hmun paoh ah camp ah kan ser khawh. Khoika hmun paoh hi sakhan ah kan ser khawh. Khoika hmun paoh in ral kan do kho. I cucu dothlennak a tuahtu hna nih kan lungput si. Cucaah cun zei si hmanh ah camp cu rawk ko hmanh seh, kan thinlung a rawh lo biapi, kan thinlung a ṭhawn biapi, kan thinlung ah hi ralhrang hi kan tei hlan lo kan doh lai, uknak ṭhalo hi kan doh lai tiah ruah bu in hmai kan nor si ahcun hi kan camp a rawhnak nih hin cun kan dothlennak thazaang hi a zor hrimhrim lai lo, kan ṭhawn deuhnak le kan lung aa rual deuhnak tu kha a si lai. Cucaah cun kan lungtu i rual chin ko seh ti kha vun chim ka duh. Fak deuh in doh ko hna sih, lungrual deuh in doh ko hna sih, thazaang ṭhawng deuh in doh ko hna sih. Harnak caan ah a dermi si loin harnak kan ton caan ah thazaang lak i ṭhawng chinchin in hmaikal ding sang chinchin a zuang ding kan si timi tu zong kha vun langhter kan duh. Cucaah cun nizan tini thil kan tonnak zong ah kan khem ah cutluk in bom a thlak lio cutluk in ruahsur in a sur lio ah pakhat le pakhat zawn i ruah i pakhat le pakhat aa bawmchanmi kan ralkap pakhat le pakhat i tlik tak siang lo in pakhat le pakhat i zam tak siang lo in pakhat le pakhat dawtnak le zawnruahnak e cun takhi ralkap hruai i dawtnak lungthin tein nan rak i thlop bulmi nan i khamhmi zawn nan i ruahmi nan i kilvennak zong kan upat hna. Zawnruahnak taktak ralkap thinlung taktak nan ngei nan cungah kan i lawm ti zong kha kan upat hna ti zong kha hika hmun in vun langhter ka duh. Cun cu thil kan ton chung i harnak kan ton chung i a khua kip in rak kan zuanhnawhtu rak kan bawmhchantu motor kan herh ah siseh cun cycle kan herh ah siseh a dangdang kan herhnak ah rak kan zuanhnawhtu kan mipi vialte ka hin a khua in chim awk ṭha lo nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Cun a kan thlopbultu kan sibawi te siseh cun kan sayama te siseh nan cung zongah lunglawmnak kan ngei ti zong kha vun langhter ka duh i khatluk in thil kan ton cuahmah lio bom a tlak cuahmah lio a kan thlak cuahmah lio zong kha na kan chim bantuk mipi nih kan ṭih hrimhrim lo. Hihi mipi nih an ṭih lai i a zuan zong an zuan hnawh ngam hna lai lo ti zong hi kan ral nih an ruah men lai. Asinain tluk in thil kan ton cuahmah lio ah hohmanh zei ṭihnak ngei lo in hi kan ralpa nih a kan thlaknak hi kan ṭih ko kan zam lai timi ruan kan i zuam lai tiah mah lio rak hin lungput zoh tikah hin zeitluk in dah kan dothlennak thazaang kan chuah, zeitluk in dah kan i pumpe, zeitluk in dah kan lung a rual ti kha kha zong khan tampi a langhter. Cucaah cun a kan bawmhchantu mipi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hika hun vun nolh ṭhan ta ka duh. Cun a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu tu bantuk in thil kan tonmi hi hmaisa kan ka chim cang. Kawlram chungah um bal lo tiah ti usilo kan pal lai lo. I cu tluk in asilole chung te i matluk in bom 60 leng cun jet fighter pasarih Y-12 he pariat cu in cun catluk in a kan ka ko a kan doh ko sinatin kan lungput tu ahcun kha a kan kahmi kha kan sersiamnak le thazaang kan laknak tu ah cang seh. I headquarter pi kan inn lo pi cu rawk ko hmanh selaw kan thinlung cu a rawk lo. Kan thinlung a der lo. Kan thinlung a zor lo. Tuni tiang ah kan ralkap zong he ṭha tein tumruan kan ngei hi thil can hnu in. A lungdongmi nan um maw? Kan ti hna. A ṭihmi nan um maw? Hnuton a duhmi nan um hnukir duhmi nan um maw? Kan pakhat hmanh hnukir aa timmi kan um lo. Pakhat hmanh lungzormi kan um lo. Pakhat te hmanh lungdongmi kan um lo. Cucaah cun nan ralkap hna lungput cu khakha si. Hi a kan kahnak, hi bom a kan thlahnak thawngin, hi kan inn lo a rawhnak thawngin pakhat hmanh kan lungzor lo. Cucaah cun kan lung a rawh hlan chung, kan lung a dongh hlan chung, hnu kan i ton hlan chung paoh cu hinak in zeitindah hmai kan nor lai, zeitindah ṭhawng deuh in kan kal lai, hinak in zeitindah kan i hrim ṭhan lai, hinak in zeitindah kan lung aa rual deuh lai timi ruahnak lei tu ah khan a kan mertu si lai. Cucaah cun ramchung ramleng khuaza ramkip ummi Zophei mipi dihlak siseh Chin miphunpi in hi kan ralpa nih an lungdong seh, a ṭhenṭhek hna seh, hnuaiton hna seh tiah ruahnak he biatak tein timhciammam tein a kan kahnak, a kan thlaknak nih hin hnu kan i tonnak si loin hinak in i zuam deuh in le hinak in Chin miphun dihlak an si Zophei ram chungah Zophei ram chung in si zongah kan lungrual deuhnak tu ah cang sehlaw hi kan ton cuahmah mi thil ah hin ni kan ti lai experience zong i lak in hmailei ah zeitindah ralring deuh in le zeitindah ral kan teinak ah thil ṭha deuh kan kal kho lai tiah fim a kan chimtu tu ah siseh law kan lungdonghnak tu si hrimhrim hna seh. Pathian ṭihzah bu in hmai nor i selaw kan i tinhmi kan ram kan ser khawh hlan chung kan i tinhmi kan kan khen hlan lo hlan lo cu Lungrual hinnak in lungrual le hinnak in ṭhawng deuh in hmainor chin ko hna sih ti kha sawmbu in ka bia ka donghter lai. Lawmnak. Siseh, CDF Zophei kan president cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bia ṭha ṭha kan chimh, kan i lawm taktak. Amah tu nih thazaang a kan pek i hihi hi ralkap hruaitu timi cu mah ding ciammam hi si. Kan i lunghmuih taktak president nangmah sinin bia kan theihmi cu kanmah zong thazaang kan van ngah tuk cio i kan thazaang hong um tuk cio. Zeidah ka lungchuak ti cun Salai Ṭim Mong U a bia te kha si. Salai Ṭim Mong U an tlaih lio i an thah lai i bia chimmi te kha si, a biafang te kha. You can kill my body but you cannot kill my belief a timi te i a bia te kha ka lung ah hung chuak ngaingai. Kan president nih bia van chim tikah kan chan ah chuahpi war office cim dih hmanh sala kan lungthin a cim lo. Kaang dih hmanh sala ut dih hmanh sala kan lungthin zeitik hmanh ah kan lungdong lo, kan lung ṭhawng chinchin, kan lung ai rualnak tu a cang chinchin a timi a biafang te kha Zophei ram khuazakip ummi ramkip ummi khuachung ummi vialte nih mah a bia te kha i tlaih ve hna usalaw kan Zophei ram ṭhawn chinchinnak caah le lungrualnak chinchin caah siselaw Pathian kan hlamnak le Pathian lei ah kan kirnak chinchin le Pathian biatak ah kan i phumnak chinchinnak tu ah si chin ko seh timi zong kha van sawm van van chap ta ka duh. Kan i lawm tuk President. Si ahcun atu cu biaruahnak lei ah kan van kal rih ko lai i ramchung lei kha an line a ṭhat deuh lo sual ah si tiah khan anmah kha usa piak tu in kan van kal ko lai caah khan atu hi kan CDF kan General Secretary kha General Secretary Salai Caleb kha nangmah caan hmang ding in upatnak he nangmah ka van in sawm. Zalong te nangmah nih a ṭha rem na ti ding in caan na van hman lai. Mah kan GS nih bia van chim dih in khan ka hin kan farnu Australia lei in kan farnu Alicia nih khan nangmah nih kan hla fungkhat na van kan sak piak te lai timi te kha hika hmun in upatnak he ka van sawm hna. Atu cu GS nangmah caan hmang ding in nangmah sinah caan kan in pek. Tu bantuk in biachimnak caanṭha ka hmuh ve tikah Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i zan caan ah hika hmun ah a ra khomi, aa tel khomi ramleng kan nu kan pa an dihlak siseh, cun ram chungin a kan zohtu kan mipi nan dihlak cungah hika hmun in lawmhnak tampi ka ngei timi te kha hmasabik ah chim ka duh. Cun hika hmun in kum ngaleng dothlennak kan kalnak ah nunnak a pe cangmi kan ralkap vialte siseh, umcheu a pe cangmi kan ralkap hawi vialte zong hika hmun in upatnak ka pek hna. Cun a hleikhun in ramleng kan mipi vialte hika hmun in kan in bochan hna i upatnak kan in pek hna. Hleikhun in rethei ngai in rian a kan ṭuanpiaktu kan advisor te siseh, kan hruaitu tete nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan in bochan hna timi te zong kha chim ka duh. Cun ramchung kan mipi zong a hleikhun in fak khun in tangka phaisa an kan chuahpiak kho lo hmanh ah kan harnak tete an kan hrawm, thazaang an kan pek, kan pawng te an kan dirpi. Hi vialte hi ramchung kan mipi an dihlak cungah zongah lawmnak tampi kan ngei timi te zong kha hika hmun in kan langhter ka duh. Uh, atu nai kha kan president nih tampi chim cang i keimah kha a chungah thil chim awk a ṭhami tete kha zei pawl dah si i zei pawl hi dah kan i sersiam ṭhan a ṭha timi tete kha ka sermi te kha van chim lai i a hnu zongah theih awk a ṭha ko timi biahalnak tete um sual si ahkhan cun ka pawl pakhat bialehnak zong kha caan um ahkhan cun kan van ngei ṭhan ve te lai ti zong ka chim ka duh i Atu bantuk June thla ni 11 2026 thil kan ton tikah ramchung ramleng kanmah Zophei tefa lawng si loin kan Chin mipi, kan Chin miphun vialte kan khuaruahhar kan lau. Kan khatlei in kan ngai kan ngei zong a chia. Cun kan khatlei in thil tampi zong a kan ruahter i zeitindah hi dothlennak kan kalnak ah hinak in hi bantuk rawhralnak kan ton tikah zeitindah hi bantuk hmailei ah um ti lonak ding ah zeitindah hi kan ralpa hi kan doh lai timi ruah khuaruahnak tampi zong tei a hau hrimhrim timi ruahnak zong a kan pek ko timi zong khi kan hmuh tikah khan Hi thil kan tawnmi hi kan Chin mipi siseh, kan Zophei mipi ramchung ramleng siseh, dothlennak kum nga chung kan kalnak ah atu kum hnih kum thum tiang kan kal ah khan tampi kan kal. Mipi zong kan tha tho i atu kum nga kum ruk nak lei kan vun phak tikah hin aa hngilmi tampi kan um cang rua ti khan ka keimah pumpak nih khin ka cuan i atu thil kan van tawn tikah kam khat lei in sunghnak zatlaknak thihlohnak kan tawn hi kan ngai a chia. Sihmanhsehlaw atu thil kan tawnmi nih hin kan unau kan rianṭuanṭi hawi an thisen le an hmapu mi nih hin a kan ṭhangh ko dara ti zong khi ka ruah i aa hngilmi vialte zong atu ah a kan ṭhangh tiin khin ka hmuh i ramleng cu chim lo atu ramchung i ummi kan mipi tete zong nih hi thil kan tuan tikah an ngai a chia. Zeidah kan in tuahpiak hna lai, zeidah kan in bawmh hna lai ti kha ṭhanacho ah rak kai i thazaang pek zong kha an duh ngaingai. Sihmanhsehlaw caan karlak tete si caah kakuazi lei kan defense tete nih khan a caan a si deuh rih lo, a hnu tu ah kha bantuk tete kha ṭhanacho cu kainak nawl kan in pek te hna lai ti zong kha bia kha an kan chim i cu he paper in ka chim duh bikmi cu atu thil kan tonmi ah ngaihchiatnak, lungkuainak, sunghnak, zatlaknak sihmanhsehlaw fak deuh in rian kan ṭuannak ding caah aa hngilhmi vialte kan ṭha nge i thawh rianṭuannak ah i thawh ve ding in kan hlaunak a si ko timi te zong kha ka hmun in chim ka duh. Kum nga chung kan kalnak ah a caancaan ah ngaihchiatnak kan tong. Cun kan hruaitu ṭhing tete zong fakpi in rian an ṭuan, an zuamnak thawngin caancaan ah ngaihchiatnak, soiselnak zong tampi an tong i kum ruk leng kan mi kan mipi hmai ah pengtlang aiawh in tutiang kan dir khomi zong ah kan hruaitu te zong upatnak ka pek hna i a kan dirkamtu kan nu kan pa zong ka hmun in upatnak kan pek hna. Thil kan van tawn tikah a chungah hei lut ning law thil kan tawn tikah tu lio a ṭamthumnak Zophei acozah le judiciary le council pawl khualtlawnnak ah um lio a si i cu he thawngpang kan theih tikah kanmah le umnak cio ṭhanacho kan kir tikah ṭhanacho kan vang kai cu kan ṭhanacho pi cu hi ti sung le zatlaknak a tawn kan hmuh tikah a langtlang in fing tlang kan cuan tikah kan ngaichia, meikhu kan hmuh, innlo rawh kan hmuh tikah kan ngai a chia. Sihmanhsehlaw kan ngaihchiatnak hi ṭhutpi ṭhutpi thiam a si lo. Kalpi hau timi te kha kanmah nih kalpi chih haumi a si ti kha kanmah nih kan i fiang i pakhat le pakhat thazaang kan i pe. Ṭhanacho kan kai tikah kaih kan phak hlan ah khor thuk taktak in pong ngai an i cawhmi kan hmuh. Aw te kan mitthli tla kan kai ke kan phan kan ralkap tete kan hmuh hna. Kan nau le tete ngakchia tete an si. Ngakchia tete an si tikah kan nau le nan ṭih maw nan lau maw kan ti. Kan lau kan atin kan lau kan atin a daih le cangka in hika hmun kan rak phan ṭhan. Ven hau ti kan theih ti kha anmah tu nih kei ah khan an kan chim. Na ṭih maw ka ti kan naupa kum 15 sa hnga maw na ṭih maw ka ti ka ṭih lo. Na lau maw ti ka lau ti. Ka lau tuk kan atin ka ṭih lo ti. E ka chim duhmi kan ralkap tete hi hi bantuk kan tong tikah caan ah kan lau tuk ko. Caan ah ṭihmi zong kan um ko. Sihmanhsehlaw herh ahcun timi te he khan a ummi an si. Kan vang kai e biakinn sak kan i timhnak hmun kan phan. Biakinn sak kan i timhnak kan biakinn hmun ah pawng ngai a tla. Biakinn sak ding kan timhtuahmi kan thinrua tung kan peh ciami kan chapal tete zong kha a bauh dih. Eh, aw zeitin dah si hnga tiah war office lei ah kan lan. War office kan phan tikah war office ah ka pawl kha cu war office lei timlam ding paoh kha cu defense nih ṭha tein a rak timlam dih cang i a him ding kha cu tam deuh a rak him. Inn le lo tete kha cu a pemh dih um awk ṭha lo bantuk khan kan si. Eh, war office kho khan vai ah zung ah kan lan zun ah kan lan zun ah zung le office hall kan zoh tikah tuan deuh kan chim bangin vai ah a ciam dih lei ah kan tla. Eh, kan hawile hma an putnak tete cun kan liamtakmi kan siama chinchin a thil sining kong zong a ummi nih an kan ruah tikah kan celh lo ngai. Kha tikah staff pawl umnak le secretary pawl an umnak kan kai tikah secretary pawl an umnak hi inn le lo zong hi a rawk lei ah a cang dih. Cun kan staff tete an hnipuan tete hi pakhat hmanh hruk awk um loin a cang dih. Bawngbi zungkhat atu an i hruk liomi an pum cung i an i hruk liomi te lawng he khin headquarter in an chuak i a chung ummi an innchung a ummi an hnipuan tete nu an si nu an si ahcun pakhat khat te ma an hnamhmi paoh pakhat hmanh kha i chuahpi kho loin vei ah a ciampi chih dih timi te zong kha hika hmun in a chung a thil a cangmi ka chim ka duh. Cun motor tete kan na chiahmi kha pahnih te kha a um i cu pahnih te zong cu vei ah kuan nih khan a khen i lolo si cu hman awk a tlak loin khan a va cang. Cun Pathian thangṭhatnak kan hawl kan hmanmi ah Pathian thangṭhatnak kan hman tawnmi kan thilri tete kan keyboard te pawl zong kha vei vei ah a va a va rawk chih a va rawk chih dih lei ah khan a tla i kha bantuk tete kha chungah lolo se thil a cangmi kha si. Kha pawl sunghnak kan tong tikah keimah nih ka chim tawnmi cu sunghnak kan tong tikah hin khatlei an ṭhawng tuk ruangah si loin khatlei an ṭhawng kan theih ko buin kan dohmi thil a si caah kan ralpa a ṭhawng tuk caah si loin zei ruangah dah sunghnak kan tong te cun kanmah lei nih hi sunghnak kan tongmi nih hin zeidah sunghnak tong ti lo ding kanmah lei nih zeidah kan derthawnnak a si zeidah i timlam awk zeidah i timtuah awk kan ngei timi te timi tu in khan i sersiam hna usih ti kha keimah nih kan ralkap sin zongah ka chim tawnmi si. Ral kan doh an ṭhawng kan theih, milu an tam kan theih. Kan sung tikah zei ruangah dah kan sung an ṭhawng tuk caah an ṭhawng tuk caah kan sung si loin kanmah lei nih teh hi ral teinak ca zei bantuk i sersiam awk dah kan ngei, zei bantuk timlam awk dah kan ngei timi tu kha training ṭha deuh in kan lak hau. Zeidah puma atu ah headquarter kan him deuhnak ding ah an ṭhawng tuk kan theih ko na te an ṭhawng tuk ko bun kan domi thil headquarter ah milu kan him khawhnak ding ah zeidah sersiam awk kan ngei pangka karo maw tam deuh kan herh sizung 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 ṭha deuh ma kan herh tabantuk te kanmah lei i sersiam awk kha kan sung kan sunghmi kha amah an ṭhawng tuk ruangah si loin kanmah lei nih khan zei bantuk timlamnak dah kan rak ngeih awk a herh timi te kha kan mipi sin zongah chim ka duh i cun hika a ummi vialte siseh kan ralkap sin zongah caan caan ah ka chim tawnmi si kan ralpa cu an ṭhawng kan theih an ṭhawng tuk ko buin kan dohmi si caah kan sungh hi zei ruangah dah kan sungh kanmah lei zei chambaunak dah kan ngei kha pawl um ti lo nak ding ah kanmah zeidah kan i sersiam lai timi te timi lei tu in khan i la hna usih law i rem hna usih ti zong kha ka chim tawnmi si. Uh, Kawl ralkap nih a hmanmi pakhat cu zeidah si ti, ti si ahcun uh, Kawl, Kawl mifim nih an ṭialmi cu a hmau ca lai a hman phil tuar timi thil dik lo a simi kha caan rau deuh tikah cun thil hman ah an ruah tawn ti kha si. Hi thil a tuahmi mipi a kan thah a kan nawnmi he caan a rau deuh tikah cun uh, ṭihphannak in mipi kan khat tuk tikah hitihin um hlah u, hitihin um u, kei kuttang ah ṭha tein um u, ka nawl ngai u, hitin um u a kan timi kha mipi nih kan ṭi kan phan tikah kanmah kan fa lila kha caan caan ahcun aw an par ko dura Kawl ralkap hi a hmaan ko hi teh timi ruahnak sinain Kawl ralkap a constitution a hram kan zoh tik a hmaan maw timi khi ruah awk ngaingai si ka ti. Cucaah cun atu ah a kan zoh tuk kan mipi vialte nih Kawl ralkap nih thil a tuahmi vialte hi kan hmuh dihmi kan hmuh dihmi kan hmuh dih kan hmuh dihmi si a tuahmi hi a palh ko caah hi a palhnak hi caan rau deuh tikah oh Kawl ralkap a tuahmi hi a hman ko hi teh Falam ah mipi him tein a kirpi ko hna cu teh Thantlang an lut tikah mipi au hna lai au tikah ziah mipi him tein pei kan chiah ko lai he a tuahmi a hman ko hi teh timi ruahnak tete kha um lo nak ding ah Kawl nih ca an ṭialmi a kan tlak lo nak ding ah a hmau ca lai a hman phi tuar timi palhnak kha caan rau deuh tikah a hmanmi thil ah kan cang lo ding ah zei ruangah a tuahmi pakhat hmanh a hmaanmi um lo. Kan ṭi kan phang ruang tu ah aw nun hin atu lio kan nunnak a himnak min men duh ah a hmaan ko hi teh Kan fanu kan fapa lawlaw se ca an cawn khawh rih lomi min ah Haka sian an kaiter khawhmi min hna ah an hman ko rua timi ruahnak hna kan ngei lo ding ah kan mipi vialte zong hika hmun in ca le sawm kan duhmi hna si. Cun Mirang nih caan ṭial ṭhiammi ah freedom timi cu responsibility ti si. Ṭawan yu mu ṭawan khan mu ti si. Kan mipi zong nih zalonnak kan duh si ahcun mipi ṭawan hi zeidah si? Dothlennak ramchung a ummi kan mi kan dothlennak kan fale dothlennak a tuahtu kan fale te nih hin freedom a duhmi vialte nih zeidah ka ṭawan a si i zeidah kaa thawh ve lai ti thin maw asi lo si le kan fale tete nih policy constitution an tuahmi ah nawlngeih tein ka zulh lai i hi dothlennak ṭha tein ka tel ve lai timi ruahnak lungput ṭha kan ngei maw? Zalawnnak lawng duh i covo lawng duh ti kha atu lio ah harsa liomi kan si caah kan dirhmun he aa kaih deuh lo timi te zong kha chimchih ka duh i mipi lei zong nih responsibility ṭawan yu mu ṭawan kha hmuh kan ngeihmi cungin fak deuh in ngei hna usih law kum nga chung kan ngei ciami chungin fak deuh ngei hna sih law kan nu kan pa nih tampi kan chim tawnmi cu kannih cu zeihmanh kan tuah khawhmi um lo thlacamnak lawng kan tuah khawhmi si ti thlacamnak kan tuah mi kan lawm sihmanhsehlaw thlacamnak lawng kan tuah khawhmi si lo a lenglei in an tuah khawhmi thil a tampi rih a tampi rihmi chungin an ti khawhmi kan ti khawhmi a ummi chungin khan kan ti khawhmi thlacamnak lawng si loin kan ti khawhmi a leng ah ti thin maw a si lo si le thazaang peknak ṭhiamṭhiam a si maw ding ei maw atu ah Bawipa nih a kan dawt de Zophei Bawipa tlang cu a hlei khun in nel nel kon a kan pek facang zong nan fale ram chung ummi cu nan kan cawm kho tuk tiah ka ruah. Cucaah kha pawl tete ah kan tuah khawhmi a tampi lian luan ko mi ah thlacamnak zong a biapi bakmi si. Cu hlei in kan tuah khawhmi a tampi rihmi chungin kha pawl kha thlacamnak lawng in a za ti lo. Atu ah Bawipa nih thluachuah in pe seh timi kaa thong kha chimnak in a rawl a ṭammi rawl kaa khat va dang kha mual a ngei deuh an ti bantukin thla kan in campiak hna timi kaa khat lawng kaa thong khat nakin Kan nau le ral hmai ah mi an ngeih maw, an rawlṭam maw, facang zing khat ei tal he pe ve hna usih timi kan tuah khawhmi te lei tu in khan fak deuh in ṭang hna usih law nu kan tala kan pastor te le Pathian rianṭuantu tampi zong nih thla kan campiak ve ko lai timi te zong kha chim ka duh. A donghnak lei ah kei zong chim ka duh ve mi cu Kan pa David Van Bik nih Laimi bia kan cahmi cu Laimi kan ral ngan bik cu ti phiatlan hi a si ti phiatlan hi a si ti ral kan doh tikah dothlennak kan tuah tikah kum khat ca tei kan i tim kum hnih ah tei kan i tim tuan tuk ah tei kan i tim tikah lungdonghnak a kan pek kan tei hlan lo kan doh lai timi tun caan saupi tim hna selaw tuan tein kan tei zongah ṭha chinchin Cucun kan pa David Van Bik nih a kan cahmi phiatlan timi kha Laimi kan ral ngan bik a si te. Cucun kha pawl kha a um lonak dingah lungsau lungsau tein hi dothlennak ah i tim hna usih law har si le kum 20 zong i tim ko hna usih. Duhsah tein duhsah tein kan kal le lung lungsa duhsah lungsau tein kan kal ahcun kum 20 zong kan kal kho ko lai. Atu ah vuk tiah kan kal le kan tlik colh a si ahcun kan bah colh lai i kan dong colh lai. Cuahcun kan pa kan pa David Van Bik nih kan cahmi phiatlan timi hi saloin thadam tein lamhla a kal ding kan si caah duhsah tein duhsah duhsah pumhman tein kal hna usih law hi dothlennak hi kan tei hrim ko lai i kan i tinhmi kawl zong kan phak hrim ko lai timi te zong kha hika hmun in chimchih ka duh. Donghnak bik ah chim ka duhmi cu Kawlralkap nih a mipi chim i kan tuah lai kan ti tikah atu kanmah kan ṭhahna cho ah a tuahmi hi amah nih hin CDF Zophei a mipi chim mo me timi sising hi a tuah ko timi hi kan cuanh khawhmi si. Kha vialte a tuah tikah a hram an hram ka bongh dih hna lai timi a kan timh caah a tuahmi si i a tuahmi a hram a bongh a kan timhtu Min Aung Hlaing nih hin atu ah a kan tuah kho naisai lo. Kan ngaih a chia, kan rianṭuanṭi hawi minung pakhat nih nunnak kan liam tak. Sihmanhsehlaw Pathian nih rianṭuan a ram rianṭuan dingah minung tampi nunnak a kan zuah rih. A kan tuah kho naisai lo. Cucaah cun caan ṭha cu voihnih kan hmu kho ti lai lo. Hi dothlennak kha voihnih kan hmu kho ti lai lo. Phaisa cu rawk hman, rawk hman seh kan kawl ṭhan kho timi ca an ṭialmi a um i cun hi bantuk caan ṭha kan sungh lonak ding ah punghman tein ramchung ramleng zong voi khat ah tam tuk in fak tuk in kal rih lo punghman tein herhnak zawn tete ah punghman tein duhsah tein kan kal ahcun hi dothlennak kan phan ko lai. Ramchung mipi sinah ca ka duhmi cu CDF Zophei hi kutke tlam a tling rih lomi acozah a si. Kutke tlam a tling rih lomi cozah si caah hi cozah nih hin sianginn zong an sakpiak kho hna lai lo, lam zong an remhpiak kho hna lai lo, nainganyi kong zong an chim kho hna lai lo, thazaang zong an pe kho hna lai lo. Kutke tlam a tling rih lomi, amah tin lam a kal kho rih lomi cozah a si caah kanmah tu nih lamkal chim hna usih law, cawnpiak hna usih law, lam a kal khawhnak dingah vitamin zeidah herh pe hna usih law, a ngandamnak caah zeidah herh, a pum a himnak caah zeidah herh, a lamkip in bawmchan hna usih timi te kha a donghnak bik ah ramchung ramleng mipi sinah chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Kan GS cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan president he kan GS he bia ṭha ṭha na kan chimh nanmah lei tu nih thazaang peknak he bia tampi na kan ruah caah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh i si ahcun atu hi a kan zohmi zong kha mipi nan van ṭhahnem ngai le kan i lawm taktak. Minung zong nih minung 55 leng nih share na kan bawmh i kan i lawm. A rak kan share piak rih ko. Atu kan biaruah hi kan thok ka lawng si rih. E ka hin kan farnu Emily Sui zong kha rak lut le kan i lawm taktak. E amah zong nih hla tampi a kan sak piak lai. Ka hin kan pa le zong nih bia tampi chimh ding a kan neih rih i kan thok ka te lawng si. Lungsau tein na kan zoh nak hnga lai zong kha sawm ka van in duh hna. Cun hi kan a karlak ah khan zaangfah tein abah kha comment tete pawl zong kha ka zoh kho tuk lo e zoh kha rak ka bawm pah ti law nangmah nih a herh ko hi cu hal piak awk an ṭha ko a tlak ko na timi um si cun nangmah zong kha caan ka van in pek te lai i si ahcun atu cu hlasaknak ah kan van lut ta hna lai. Ka hin kan farnu Australia lei in kan farnu hlasa ding upatnak he Alicia nangmah ca kan van in sawm. Hello, kaa lawm tuk. Kei zong tu bantukin caanṭha hlasak kho ding caanṭha ka nei ve caah kaa lawm tuk. Atu ka sak dingmi hi kan Zophei hla a si lai i thazaang lak ṭi ding kan sawm hna. Ka rang he a chamna kata khung thlu dang duya she pe ka ning chang tha sa hau ta he ka zui phe rang he pa do tha shui ko tua he pe Vizu phe rang a chia te ta zerei le pu rang za chang shamhai la Chi le tam he lang ting long mang na chung ta ve chung khazing he a pachui lai long mong me lo A khung cia po chai cho ve te E zong ta e thai po chang thai ka tlung ve She he pe ka ning ze he rang chai ta he ka rang he pang pa sha ta pa nge me cha he pe Ve ze phe rang a chia te ta ze rei le po rang za chang sham hai la Chi le tam he lang ting long mang na chung ta ve chung khazing he a pachui lai long mang me lo. Ka rang ning do a chui po he Une na rang chai ta she me cha tua sha. na tua he pe. Vese phe rang a chia te ta zerei le porang za chang shamhai la. Ci le tam he lang ting long mang na chung ta ve chung khazing he a pachui lai long mong ve lo. Ka long iti. A ṭha tuk ai kan kut beng hna seh. Seh kan i lawm tuk kan farnu. Ah, hi bantukin ram le miphun caah Pathian nih pang an pekmi hna challenge nan aw le nan za in ah, amah ram ca le miphun le ram caah nan hmanmi hrimhrim hi a hlei in kan i lawm tuk i hi bantuk a ṭha kan in neihmi hna zong hi Pathian thluachuah a si. Kan miphun hi Pathian nih a lam kip in thlua kan chuah, a ṭha tampi a kan pek, muidawh, mifim, pumrua ṭha, cathiam tampi a kan pekmi zong hi Pathian thluachuah a si. Mah a Pathian nih thluachuah a kan pekmi lakah kan ram le kan miphun ca le amah ca in nan van hmanmi hrimhrim hi a sunglawi tuk. Hmailei zongah aa kan miphun le kan ram caah Bawipa nih lam in hruai chinchin ko seh timi te kha lunglawmhnak ah kan van chim ta i atu cu update lei kan van lut hna lai i hika hin update a kan tuah piak ding in hika hin papa nu ka van sawm lai i cun abah zong nih nangmah nih aa bawmh kan herhmi tete um si ahcun va kan bawm te law update caan salai update dih in khan ka hin kan pa Pu Zapeng Sakhong lei ah biaruahnak lei ah khan kan van lut ṭhan te hna lai timi te kha van chim ta ka duh i atu cu update tuah ding in papa nu nangmah ka van in sawm. Selo cu pi ka lawm i a hmasa bik ah te hika hin update ka van tuah hlan te ah toite van chim ta ka duhmi cu i tu bantukin kan theih cia bantukin khan te June ni 11 2026 pi cu hika hin kan theih cia bantukin kan Zophei pi nih philh awk a ṭha lo ni le caan kum a si bantukin te i Pathian nih mah ni caan then te ah mah vialte a kan vennak le him tein a kan chiatu kan Pathian si caah khan Pathian min ka thangṭhat. I cun hika hin nunnak pakhat te a ngeimi a kan pipiaktu kan nusal Sama Chinchin hika hmun zong in upatnak kan in pek. Zeitik hmanh ah Zophei tefa a simi nih na tuanbia kan rak philh lai lo timi te kha van chim ta ka duh. I tuzan ah hin Hika hin Zophei lungfakmi paohpaoh nih kan lungfahnak tiang lawng kan diter ah khan cun cucu a lungfak taktakmi kan si ma si lo timi te kha van i tuak tan te hna usih law a lungfakmi nih cun kan tuahsernak ta in khan cun kan langhter hau timi te kha te ka van tuah hlan tiah khan van chim ka duh. I a tang rihmi zongah atutan kan tuanmi hi a donghnak si hlah seh. Zophei tefa vialte kan lung ai rual chinnak si seh law Bawipa nih zeidah kan timhpiakmi a ṭhami um ko lai ti tu in khan kanmah le kanmah thazaang i pe cio hna usih, lungṭhawng i pe cio hna usih ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Le update tuah ding kha van tampi ko lai na belte in khan voi voi khat a tam tuk khan van sit lo in khan ti ka van tuak khawh tuk ka van tuak chung lai. Hmasa bik ah hika hin tuzan ah a hlei in kan i lawmmi cu te pi te u pi tunai hosa kan ṭuan piak liomi zong a si cun ZCA i kan vice president simi zong kha amah nih khan hika hin amah nih a hawile vialte van sawmnak hna thawng in an group an hi group in an um le an group min te zong ka van chim lai. OTF ti si only the family ti kan si. Mah nih an van hika hin tuzan ah kut an vun sammi te kha ka van chim lai. I a pakhat tak bik ah hika hin tunai ka van chimmi uchopi kan host simi Zophei ZCA kan kan vice president simi OB ah a telmi Pu Van Ceu Mang nih zakhat, Van Mong nih zahnih, Biak Lian Thawng zakhat, Gideon Thang zakhat, Thang Za Lian zakhat, Ricky Za Thang zakhat, Daniel Robin pa amah tu kha cu zakhat a si ve ko rua. Lal Oscar Nawl Thang zakhat, Van Tha Bawi zakhat, Van Ni Lian zakhat, Lian Zakham zakhat e mah kha mah group khan si e an group cung lawng kan i lawm i an nih hi phaisa Zophei kan aunak hin a thawh tun tun si kan bochan mi hna an si timi te zong kha an cungah kan lunglawmnak kha van langhter ta ka duh. Mah di in cun hika hin Partin Sung zakhat, Pu Mong Sing Lungtum, hika hin te ZCA kan president OB a kan ṭuanpiak liomi Pu Mong Sing nih zanga, cun Pu Cung Lian Thawng Hlanphe nih zakhat, Mai Sui Men Sung Hlanphe nih zakhat i mah khakha kanmah USA in update ka van tuah khawh chungmi van si sehlaw Cun hika hin te tuzan zong ah kan thei cia bantukin tuzan hi kanmah zo kanmah US chung lawng khan si loin khan hika hin Australia lei zong nih khan an van kan telpi i hika hin Australia lei tu i an update kha ka van tuah lai i ka van ṭhial sualmi um sual ah khan cun hika hin an president simi te ka pa Bawi Yang pa zong nih khan van ka bawm te lai i a pakhatnak ah Pu Du Mang Sumhal zakhat Famting Thei 200, Elizabeth Zathang 200, cun hika hin Austria Zophei President simi Pu Thang Er Zathang 500 i mah vialte kha update ka van tuah khomi van si chung sale ucupi e tuzan kut a samtu an zapi te khate kan i lawm tuk tina te ah khan kan kut van peng piak ta hna usih law i kut samtu vialte zong kan i lawm tuk hringhran i Bawipa tu ni thluachuah an pe chin ko hna selaw atang rimi zong kan zohmi kha tuzan hi zathum leng neng na kan zoh i mah vialte nih kan kut khang 20 zakhat cio kan vun sam cio ah khan cun a ṭhahnem tuk ding kha si. Cucaah khan kan kut sam cio rih ko hna usih, kan lungfahnak kan ngaihchiatnak kha langhter cio hna usih timi te kha donghnak ah ka van chim ka duhmi si. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Uh, abate um il maw? Ne um dih rua lo te si ahcun siseh kan i lawm taktak si. Uh, mi ram le miphun nan dawtnak a langhternak caah mah vialte kut a rak samhtu uh, kan miphun hawi dawt vialte hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Upatnak zong kan in pek hna timi te kha van nolh ta ka duh. Tunai kan uh, uh, kan host papa nu nih a van chimmi kan group te kha Only the Family ti OTF group te he mah i tangka thawhmi kha uh, Hakha zong an um, Senthang zong an um, cun kan i cawh dih, Thantlang zong an um, kan i cawh dihmi kan si. Cun anmah he ka nau le tete kan si, ram le miphun a daw bakmi lawng te hna an si. Tutan lawng si loin an kut an samh hi tam ngaingai. Cun Chinland Club hei ti bantuk zong ah tangka tam taktak minung pakhat zanga ceu hei ti bantuk thawh in a herh tinak paoh ah a kut a kut a samh lengmang mi tete hna kan si. An cung zong ah kan i lawm tuk timi te kha van nolh chap ta ka duh. Cun atu cu vei ah update tete tunai ah kan run hrelh sualmi um sual si ahcun an hnu tete zong ah khan update khawh kan van i zuam hna lai. Cun tuzan ah kan update man lomi um sual lai kun thaizan zong kan ṭhut rih lai caah khan thaizan zong update khawh pe pe khawh lengmang kan van i zuam te lai timi te zong kha a van chim ta kan duh i atu cu biachimnak lei ah biaruahnak lei ah kan van lut ṭhan hna lai i atu cu ka hin bia kan chim ding in kan pa Pu Zapeng Sakhong upatnak he a caan zalong te hmang ding in nangmah kan in sawm. Tuzaan kan zohmi miphun hawi dawtmi vialte nan cungah kan i lawm. Nazan ngaihchiat kan tonnak le kan headquarter thil sinak cungah lungfahnak le ngaihchiatnak a kan hrawmpitu nan zapi cungah kan i lawm. Pumpak in siseh, cun a phuaisi in siseh, cun ruakhumhnak zongah kadang kadang in CDF tete zong nan ra kho, khuadang kadang in ra khomi vialte nan zapi cungah lawmhnak tampi kan nei. Atu ah hin nan theih bantukin vawleicung ah Kawlram chung hmanh si loin vawleicung civil war ah hi tluk in bom i thlak le i kah hi um bal lomi si. Vietnam ral te hna kha kan zoh si ahcun chaklei Vietnam le thlanglei Vietnam kha a cozah pahnih an si. Chaklei Vietnam kha communist an si, Russia le Tuluk nih bawm hna. Thlanglei Vietnam kha democratic si, American nih bawmh. A dang civil war vialte zong kan zoh si ahcun acozah aa telmi acozah pahnih aa telmi i dohkhan lawngte kha si. Atu cu mipi le acozah a si i mipi le acozah dohnak ah hi tluk in bom thlak hi vawleicung history ah um bal lomi si. Zophei tefa cihmih a kan timh mi Min Aung Hlaing si. Zophei tefa cihmih a kan timtu Min Aung Hlaing zeitik hmanh ah Zophei nih kan philh kho lai lo. Kan cihmih i kan timmi minung kan philh lai lo. Kannih hi ral tei tiang lawng in aa timmi kan si lo. Ral kan tei hnu zongah kan ram hi zeitindah hmailei kan sersiam lai timi tiang hmailei timmi a ngeimi kan si. Cun kan foundation hi Min Aung Hlaing nih a hrawhmi inn le lo le kahcham te pawl kha si lo. Kannih kan foundation cu kan mipi hi an si. Kanmah pumpak hi kan si. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih hin inn le lo le thilri a hrawhmi hi zophei-mi thinlung le an foundation ka hrawh ṭheo lai tiah a ruah nakin kan foundation a simi kan mipi thinlung hi a hrawk hrim lo ti hi a fiang. Kan ralkap hna thinlung pakhat hmanh a hrawk lo timi fiang tein kan hmuh. Cucaah cun hi a rawkmi thil vialte hi dawtu mipi nan zapi thawngin hi cu a ra ṭhan lai. Kannih hi Min Aung Hlaing nih ka hrawh dih hna lai, zero in nan thok lai, zero zong in nan thok kho lai lo timi khi a ruah men lai. Kannih hi zero in aa thok ding kan si lo. Pathian nih a kan pekmi kan fimthiamnak le kan experience le kan hnulei in kan foundation a simi mipi thong in a herhmi rian vialte hi kan thok ṭhan lai. Kan dir ṭhan lai. Atu zong kan dir. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih hrawh a kan timhmi vialte hi a kan hrawk kho lo timi hi fiang tein kan hmuh i hi cu hi cungah hin kan pawngkam kan hawile vialte zong nih thazaang rak kan pe u, rak kan lawmhpi u. Khattelei in ngaihchiatnak kan ton na tein khattelei in Pathian sinah lawmhnak bia zong kan chim. Hi vialte bom a thlak mi ah hin mi vialte an thi dih lai tiah Min Aung Hlaing nih a ruah na tein Pathian nih a kan kilven. Hi program vialte hi Pathian a program si. Ral a thawh hlan ah hin kan Zophei ram lei motor lam a kal hnga ding 2015 in Timit le Cawngthia lam kan rak tuah. Hi lam hi kan tuah lio ahcun a duh lomi zong an um. Kan upa te zong a duh lomi an um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chimmi si. Kan rak tuah i atu zeitluk in dah hi ṭawlhlanzi caah hi lam hi san a tlaih timi kha Pathian nih a rak kan chim chungmi si. Cucaah cun atu thil kan tonmi zong hi zan zong ka chim. Deuteronomy pariat chung i Israel mi hna an tuanbia khi kan zoh si ahcun amah he rak ka naih deuh hna seh ti a duh paoh caan ah Israel mi sinah harnak le hnahnawhnak hi a tlunter i atu kanmah sinah hi bantuk thil a tlun zong hi Pathian nih rak ka naih deuh hna seh, rak ka bochan deuh hna seh ti a duh ruang a si ko. Cucaah cun Pathian nih hin a kan umpi timi hi a fiang. Mipi nih a kan umpi mi ti i fiang. Kan ralkap le kanmah vialte kan lung a dong lo timi hi a fiang. Cucaah cun kan lung a dongh hlan lo kan sung bal lo. Kan hnu zarh hnih ah khan uh, online in bia pakhat ka chim. Sometimes losing it all is what finally set you free tiah mifim nih an ti timi khi ka chim. A chel cang ah a zapi thil sunghmi hi na caah luatnak le i chuahnak hmun pakhat a si a timi khi ka chim. Atu zong ah hin kan inn kan lo cu a ciam ko. Inn le lo a ciammi kha cu a poi lo, thilri si. Thilri kha cu kan hmuh khawh ṭhan. Kan foundation a rawk naisai lo. Kan foundation mipi lungthin rawk lo, kan ralkap lungthin rawk lo. A kan dirkamtu nan zapi nan lungthin a rawk lo. Cucaah cun hi kan lungthin a rawh lo chung paoh cu kan sung lo i teinak chungah kan dir timi hi kan zapi i thei ko usih. Cucaah cun kan zapi atu lio ah hin pakhat le pakhat i dawt kan hau, i bawmchan kan hau. Na dawtnak na tuah duh ahcun na dawtnak thil na tuahmi kha thil pakhat khat in na langhter ve hau. Na kut pakhat khat in thil na langhter lo i na kaa lawng in dawtnak dawtnak ti na chimmi kha khakha cu a tlingmi dawtnak cu si lai lo. Cucaah cun kan ram caah zeidah na tuah khawh? Pakhat khat thil in na langhter hau timi tu kha chim ka duh. Ka lawm. Seh kan i lawm tuk hringhran. Kan pa Pu Zapeng Sakhong nih a kan chimmi a ṭha tuk hringhran. Se ka hin kan pa le dang zong van chim dingmi kan um rih. Cun mipi hna tuan ka van chim cia bantukin khan a herhmi tete nan si herhmi tete um um sual a si ai kun zalong tein comment in khan rak kan hal ko te te ko law timi te zong kha van sawm thlap kan duh hna i atu cu ka hin timh lo bakin kan farnu military an va kan telpi kan van au e zeikum si zong ah rak kan luhpi law kan ti ram le miphun dawtnak he zingka taktak anmah lei cu zingka te si lai rak rak kan luhpi rak kan telpi ca kan i lawm tuk i amah caan kan van pek ta lai amah hlasak kan van sawm lai amah nih hla van kan sak piak ding khan kain Australia lei kan president Pu Thang Er kha biachimnak kan van peh te hna lai timi te kha van chim ta ka duh. Atu cu Mili nangmah sinah hla caan van hmang ding in upatnak he kan in sawm e. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. A hmasa bik ah caan kaa zawn hmun ah i tel kho ve ding khan nan van ka sawm i kaa lawm tuk ti ka hmasa bik ah chim ka duh i zum ka ṭhut lonak hla ka sak lonak hi a kum in si cang. Ka ṭa thih hnu khan zum i hlasak te pawl zong ka sa kho lo na ti khan tuzing ah khan cun nan van ka chawnh ah khan tho zong ka tho rih lo. Ka tho zeizok i ka van i tim chom i ka song system ka music a chuah lo chuah lo zong khan van ka ngaih piak pah u law tu ka sak dingmi thisen au aw timi si lai. Zan i man maw merem thiam lo in tintling cungah khuaza ruat in ka zau tawn. Khuari bang kan theih tawnmi thong hna nih chun mangchia le zan mangchia bang kan um e. Sualnak ngei lo hawikom dawt cheukhat cu an tuk hna hna muvan bawi fa dawt lo bang ram an dawt ca an nunnak tiang an pe. Chanṭim hlan ah nunnak liam mi an tam e. Maw Bawipa, kan bawm ko, na hmai kawl in na sinah thla kan cam. Kan ṭahnak mitthli hna nih na zaangfahnak le dawtnak kan cungah tlunter seh. Hruaitu. Aunak aw hi kan theih piak law kan tonmi harnak chungin na kut sa kan chang law lununnak petu na thisen aunak aw hi kan theih piak law kan ram nih damnak hmu ve cang seh. Ram an dawt caah hriamnam kha put in riahrun rep lo ramtang ah zaam tawn hna mu. Run in chuah ah in himnak mu duh ah fing le tlang kip cul tawn na mu fa dawt hna. Zawtnak le ral lian ni ah kan dum Himnak hmu duh ah na sin thla kan cam e. Kan mitthli hi kan hnawhpiak hram cang mu. Na fale kan tuarnak hi a fak tuk cang. Maw Bawipa, kan bawm ko. Na sinah thla kan cam, kan ṭahnak mitthli hna nih na zaangfahnak le dawtnak kan cungah tlunter seh. Hruaitu ngei lomi arfa bangin na fale hna kan aunak aw hi kan theihpiak law kan tonmi harnak chungin na kut na kan chan law lununnak petu na thisen aunak aw hi kan theihpiak law kan ram nih damnak hmu ve cang seh. Maw Bawipa na hmai kawl in na sin na thla kan cam. Nangmah lei in cun kan himnak ding dang an um lo. Kan ralhruang ṭha bik na si caah Bawipa kan bawm hram ko. Na fale hi Maw Bawipa kan bawm ko. Na hmai kawl in na sinah thla kan cam. Kan ṭahnak mitthli hna nih na zaangfahnak le dawtnak kan cungah tlunter seh. Hruaitu ngei lomi arfa bangin na fale hna kan aunak aw hi kan theihpiak law kan tonmi harnak chungin na kut kan chang law lununnak petu na thisen aunak aw hi kan theihpiak law kan ram nih damnak hmu ve cang seh. Kan ram nih damnak hmu ve cang seh. Lunglawmhnak tampi ka nei. A ṭha tuk ah he kan i lawm taktak si. A hla zong ṭha, aw zong ṭha. Ah, ho phuahmi dah si? Na kan chim kho ma nangmah phuahmi ma seu phuahmi dah si? Um, Even Bawi Min Thawng phuahmi si. Oh, Even Bawi Min Thawng phuahmi si. Ṭha tuk kan i lawm. Siseh. Si ahcun biaruahnak lei in kan van lut rih ko hna lai. Ka hin Australia lei in kan president kan pa Pu Thang El Khan nangmah caan hmang dingin upatnak he kan in sawm. Tuzaan kan biaruahnak hi aho paoh zalong tein caan kan hmang la caan saupi kan nei. Mah caah cun nangmah nih a ṭha ram na timi nai timhmi caan sau tiah ruat loin nai timhmi na zalong tein khan caan van hmang dingin upatnak he kan in sawm. E kha siseh tampi ka lawm. Tuzaan lei tuzing hi bantuk i caan ṭha a kan serpiaktu hi kan Pathian a si caah a hmasa bik ah kan Pathian a min ka thangṭhat. Cun Amen. Vawlei kili i a kan telpimi kan miphun hawi hna nan zapi cung zongah lunglawmnak chim cawk lo ka nei timi te kha hmasa vun chim ta ka duh. Cun tuzing ah hin hika hi kan rat ṭhut tikah hin Biadawhdawh chim thiam ruangah le bia ṭhaṭha chim thiam ruangah kan rat ṭhut ṭhimṭhim lo. Kan miphun le kan ram nih a herh ruangah kan rian te kan rak ṭuan a si timi te zong kha hmasa vun chim ka duh. I bia hi tampi kan pale hna nih tampi an rak chim cang i tui kan tawnmi thil ruangah Fak ngai kan tawn rua kan ti. Hi kan tawnmi thil nih hin Zophei tefa, Zophei miphun hna hi kan lianngan ko timi hi a langter tiah ka ruah. Midang lungthin ah cu zeitindah rian a va ṭuan hnga cu ka thei lo. Natein keimah ka hmuhning le ka ruahning ah khan cun kanmah te kan ṭhawng ko, kanmah te kan pical ko ti kha ka chim duhmi si lo. Kawl ralhrang nih hin an ṭhawng ko, an pical ko tiah a kan ruah ti kha keimah nih cun ka hmuh i cucaah cu tizan tuzing caan ah hin chim ka duh ngaimi cu hi kan tawnmi thil nih hin Kan Baibal ca chungah an kan cawnpiakmi cu mupi cu thlichia lak ah thazaang thar a lak tiah an kan ti. Hi kan tawnmi thil nih hin kan thazaang ṭhawnnak chinchin tu ah hmang hna usih timi zong kha a hmasa un chim ka duh. I atu i kan pa Zapeng nih a chim bang Kawlram tuanbia cu chim lo, vawlei cung tuanbia hmanh ah um bal lomi Zophei tefa nih kan tawn hi khattelei ahcun ngaihchiatnak kan tawn, kan ngaihchia. Kap khat lawng si lo i kap hnih in vun ruah ṭhan ah khan cun Kawl ralhrang hmai ah hin Zophei tefa hi kan pical ngai, kan ṭhawng ngai ko ti kha a langhter tiah ka ruah. Cucaah cun atu ka chim cia bangin hi kan tawnmi thil nih hin kan donghnak sim hrimhrim lo mupi bantukin kan thazaang thar lanak tu a si ko i lak hram hna usih ti zong kha hika hmun in i chim ka duh. I atu ah hi bantuk a lio ah hin lungrual kan herh lio caan te a si. Kan chim hlan ah hin tlawmpal te vun ten ta ka duhmi cu atu chan ah cu media chan a si. Hika zawn te ah hin zei hi dah an i palnak um lai le zei ti hin dah an chim lai ti hi a bawhmi zong kan um hnga. Nai ka chim kan chimmi hi nan duh ahcun la u la tan u law rak ka ti hno ti kha timcia tein tuzing ah hi chim ka duhmi si. I hi bantuk lungrual kan herh lio caan ah hin kanmah le kanmah lila kan phaisa hmuhnak menmen ah kan biachimmi le kan holhrelmi hi kan i lak sual maw ti zong kha vun chim ka duh i i mifim pawl hna nih an timi cu kuan pakhat nih minung pakhat lawng hi a that khawh ti si. Nai kan biachim nih cun le kan lei nih hin cun minung thong tampi a that khawh ee tiah mifim pawl hna nih an kan ti bang. I hika kan dothlennak ah lungrual kan herh lio caan ah a kan ṭhenṭhektu hi kan media hi kan si sual maw? Lungrualnak a chuahpi lotu hi ahodah kan si? Kan phaisa hmuhnak menmen le kanmah minthannak minṭhatnak duh ruangah a si sual maw timi te zong hi ruah rak kan ruahpi chih u law mipi zong nih kan theih piak hram u ti zong kha vun chim ka duhmi si. I tuzing ah hin A bik in biadawh dawh biaṭha ṭha kan Kawlram kong tuanbia hi kum nga kar kan hlannak ah hin kan pale tampi an rak chimh. Cucaah cun tuzing ah hin chim ka duh ngaimi cu keimah mah kha cu keimah pumpak ruahnak a si. Chin leival a si ah Zophei leival, khoika leival Kawlram leival in Zophei mi fa hi Pathian nih a kan cawisang ko lo maw? Hi kan tonmi nih hin kan sining hi fiang te a langhter ti zong kha vun chim ka duhmi si. Cucu kanmah nih kan si ti ka ti hrihrim lo. Ralhrang nih nan si ko tiah an kan timi langhternak tete a si ti kha ka hmuh khawh caah cucaah cun zei khom hmanh siah nu le pa hna u le nau hna kan lungrual chinchin ko seh. Kan thazaang ṭhawng chinchin ko seh. Kan ralkap hna rian a kan ṭuanpiak cio mi kan miphun le kan ram caah te rial chinchin ko u. Nanmah lawng nan si lo hi vawlei kili nih kan i dirpi ko hna hi timi zong kha nan umnak hmunhma cio in rak thei u law. Atu i kan pa Zapeng nih chim bang Zophei ram ka daw, ka miphun, ka Chin miphun hoi hna ka daw timi lawng in kan daw tiah hlasak lawng kha za lo, thlacamnak zong kha lawng in a za lo. Cucaah cun kan miphun an temtuarnak kan langhternak ding caah cun zeiti tal in dah keimi hi ka chambaunak um maw timi te hi i ruah hna usih law. Cu nih cun hi bantuk hi cu kannih cu kanmah caah cun timcia tein kan ton lai ti khi cu theihcia si. Ralkap hna nih cu timcia zeitik ah dah timi hi cu timcia te an si. Cu ve bantuk i kanmah zong hi zeitin tal in dah hika hmun te ah hin zeitin dah kan miphun le kan ram sersiamnak caah hin zeitin ni tal in dah kaa tel kho ve hnga maw timi te lungput he tuzing ah hin i ruah cio hna usih law timi te sawm buin ka bia ka donghter tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Kan pa Australia lei in kan President Pu Thang Er cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan kan pa le bia kan cahmi le kan ralbawi pawl nih kan President te kan GSN bia kan chimhmi cu a ṭha tuk hringhran. A hlei in kan Zophei mipi thazaang kan kan i la cio lai ti zong zumhnak ka nei. A hlei hrim ṭhan kan hau. Tunai ah kan pa le nih van chim bantukin mupi cu thlichia thlichia nih a hranh deuhdeuh, a zuan sang deuhdeuh, a thazaang ai lak ṭhawng deuhdeuh, sang deuhdeuh a zuang ti bantukin kanmah zong hi bantuk kan ton lio caan ah kan thazaang ṭhawng chinchin in mupi bangin thlichia pah kho lakin cungah sang taktak in zuang kho chinchin dingin thazaang i lak hna usih ti kha van sawm ta hna kan duh hna. Minung Hlai nih uknak a lak ni thawk in nihin ni tiang in ni 1000 le ni 900 le ni 29 bak kan phan. Ni 1000 le ni 900 le ni 29 chungah pasal ṭha nusal ṭha minung tampi nih nunnak an pek cang. Atu zongah June ni 11 nizan ti ni tiah kan ṭhan ah chawhpi cim viar in kan kah. Sinain kan lungdong maw dong nai sai hlah tunai ka hin kan ralkap hna nih an chim cang. Kan camp cu kan war office kan ṭhan ah chawh cu kan lungthin chungah um. Mah caah cun kan lungdong lo. Mipi hna zong lungdong hlah usih. Atu caan hi lungrual caan zong si, thawh caan zong si, hmaikal caan zong si, sang taktak in kan zuan caan zong si timi te kha van chim ta ka duh. Cun Pathian zong nih a kan umpi taktak. 2023 lio ah khan uh, Laitlang ah ka tlung i mah lio ah khan tlanglo kha bom a thlak i ai tong. Camp Chana Chau Camp Camp Victoria kan luh bak ah bom a thlak i pawng 502 nih a aw than khawh ning than khawh ning mak pawng 500 a ṭhawn ning le zeitluk in dah a power a mak timi kha ka va hmuh ka mit ning mah lak i jet fighter pasarih huaithual pakhat pariat bom pawng 500 lawngte pahlei khat a thlak bom lawngte bom 60 le bom hnih leng a thlak mah i mah vialte kan ralkap minung pakhat lawng nih nunnak a liam minung pathum te lawng an i khawng Hi vialte a kan humhimtu khi Pathian si. Mah caah cun Chin miphun kan Zomei kan Zophei miphun vialte hna Pathian nih a kan umpi, a kan kilven, a kan humhim ko, kan lungṭhawng seh, kan kal chinchin rih hna lai. Cun atu zong hika hin kan pa a simi ZK kan president Pu Mawng Sing Lung Tum biachim ding kan van sawm rih lai. Amah chim dih in ka hin kan farnu nih hlasaknak a kan peh te a van peh te lai i mah le cun update um si le update le kan kal ṭhan hna lai. Cun question tete um si ahcun biahalnak le question le answer lei ah khan kan van lut ṭhan te hna lai timi te zong kha van chim ta ka duh i atu cun ka hin ZCA kan president kan pa Pu Mawng Sing Lung Tum biachim ding in nangmah kan in sawm. Ka lawm tuk hringhran. Tuzing, tuzan, zung chungin biachim kho ding i damnak a ka pektu ka Pathian a hmasa bik ah a min ka thangṭhat. Ka hi kan GS le kan President Thawng kan theih lio kha ka hmu kho ti hnga maw ti ka ruat i ka hmu hna tikah kaa lawm tuk hringhran. Zophei i khuatlang a kan dawtu kan bia kan Pathian a min ka thangṭhat. Thih dih hna seh, lo dih hna seh ti bakin a kan tuah i nung ko hna seh, ṭhawng rih ko hna seh ti a kan dirkamtu kan bia kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Chikte. Nihin dothlennak an tuah, kan fale nih dothlennak kan tuah hi kan duh ruangah a si lo. Pathian nih a za cang ti dothlennak a kan tuahter i nan um hau lo ee kan ti rihmi hi ruah usih. Pathian nih nan um hau ee a kan ti cang i kan fale thinlung ah Zophei khuatlang thinlung ah bia a chim i kan fale nih inn ta, an innte ah um duh lo i rantang ah an um i kum zeizat dah Zophei an ven. Pathian thawng le CDL kan fa thawng in khuatlang ah lo kan thlo khawh i khuatlang ah Pathian kan thangṭhat kho i nihin ni tiang himte i a kan chiatu hi kan Pathian le kan fa CDF an si ti tu nihin tiang kan tlaih kaa tlaih. Zahan thawng ka theih cu kan Zophei rang kan Zophei khuatlang a rawk dih cang. Zophei khuatlang kan um ti rua lai lo ti ka ruat i ka ngaihchia ngai. Zan ka hngilh lo. Ka hi ka lo ba kan president ka lo ba kan chairman siseh ka hi kan pa Pu Zapeng Sakhong siseh Australia le siseh Norway le siseh kan hoi le he kan thu i zung ah kan zo ko. Online in kan zo ko. He kan ṭi taktak. Thawngpang thei kan ṭi taktak kan duh taktak. Zeizei in dah minung kan an si te hnga? Zeitindah kan fale an si te hnga? Minung pa zeidah an si te hnga? Ti i thindong in kan um i maw Pathian, maw Pathian ti lawng kan au. Pathian nih kan aunak a thei i ti ka ruat i mah vialte a cian a cian ko hmanh ah minung pakhat Zophe kan IOP i Pathian nih minung pakhat a kan lakpiak ti kei cu ka hmuh. Kan cianmi hi kan inn kan lo a rawkmi kan sakhanpi a rawkmi hi atu kan president nih bia a chim tikah ka lungṭhawng chinchin. Zophe tefa an lungrual rih seh. A hau lo. Zophe um hau lo timi a hau ti Bawipa nih a kan chim ṭhan ti ka ruat ka lawm tuk Bawipa cungah. Zahan Reverend Dr. Peter Dakham nih a hau lo kan tei lai lo timi vialte chuak dih u a kan ti phun i Zophei mah bia hi chim ti hna hlah seh. Zophei kan si hi nangmah na duh ruang le ka duh ruang si lo i Pathian nih Zophei ti a kan ti i khuatlang a kan pek i a rianṭuantu dingah Pathian nih tampi minung a kan pek i Ram hruaitu dingah Pathian nih tampi a kan pek i nihin Zophei khuatlang ah khua kan sa kho hi si. Hi tluk kan tong lio ah Joseph bangin Pathian nih an cawi riangmang in na fimnak tel loin, na thiamnak tel loin, na ti khawhnak tel loin US ram le Australia le ramdang vialte kan phanmi hi Pathian thawng si ko lo maw? Pathian nih hi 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 Zophei nih an phan lai i hi hi Zophei nih an tuah te lai i dirkamtu dingah ti cuai i thlahmi kan si ko lo maw? Kan Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Jeremiah chungah nan caah ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka, ka hngalh. Cucu vanchiatnak si lo vanṭhatnak a si ti. Nihin kan tonmi thil hi zopheipi kan i funtom chinchinnak Hrihrual bantukin chak kho lo dingin umnak dingah Bawipa nih a kan tuahpiak ti ka ruat. Thongkhat zakua 95 April ni 17 hlanphei kan tuanbia. Laitlang ah um bal lomi inn a cian dih. Tiva ah kan um. Zan ah tiva chungah kan riak. Inn ngei loin. Asinain nihin kan zoh ṭhan si ahcun Pathian nih inn ṭha ṭha a kan pek ṭhan ti kan hmuh. Cu ve bang i nihin kan tonmi thil hi umnak ngei lo in um hna seh, an ṭhannak chawpi rawl dih hna seh ti mah tluk in bung a kan thlah hnawh i vanlawng i a kan zuan hnawh mi hi an lungrual chinchin seh ti a kan duhmi si ko lo maw? US na phan hi ruat law Australia, Norway, Denmark, Japan na phanmi hi ruat law Bawipa nih an choi riangmang i Bawipa nih an lak riangmang i vucan he aa cawh komi leidik he aa cawh komi nangmah le keimah kha a kan lak riangmang i tu ka he a kan chiahmi hi Mah tihin Zophei a si lai i chanchuatu dingah Joseph bantuk i ka chia hna lai ti a kan chiahmi kan si ko lo maw? Kan Zophei hi nangmah le keimah nih kan tuah lo le nangmah le keimah nih kan zuanhnawh lo ahcun pengtlang dang nih cu zeiti hmanh an zuanhnawh lai lo. Bawipa nih caan a kan pekmi hi hman thiam hna u sih. Bawipa nih tuar ṭhan cang hna seh, i sersiam ṭhan cang hna seh ti a kan pekmi caan hi nangmah le keimah nih hman hna usih law tuar ṭhan hna usih. Nihin kan tonmi thi hi Zophei vialte, Zophei citizen kan sinak hi a fian chinchin nak dingah Bawipa nih a kan chimmi a si ko ti zong ka ruat i ka hi tu tuzing ah India le kan si cu tuzing ah Meli Sui zong tho lo bak in fung kan i chon an i chon i kan u le te nih na tho i na vun ṭhu tikah mah zong hi Zophei ca na ti khawhmi si. Kan i lawm tuk. Kan fanu Bawipa tu nih damnak in pek seh, ṭhawnnak hmailei in pek seh ti zong kha chim ka duh i ka hi kan president le kan GS kan hmuh hna tikah nanmah mithmai hmu lai le kan CDFO hmuh ding hi ka ngei bak. Asinain ka ṭih bak. Ka tuah khawh lai lo. Ka ṭhu khawh lai lo ti ka ruat. Asinain ka loba chairman pa nih na ṭhu lai a ka ti caah ka vun ṭhu i Bawipa nih damnak in pek hna seh law kan Zophei hruaitu dingah Bawipa nih an thimmi hna nan si. Nanmah duh si lo. Bawipa nih an thimmi hna nan si i Bawipa zo bu te i hnulei nan kan hruai bang nge hmailei zong kan hruai u law hnulei nakin hmailei ṭhawng chinchin kan si khonak dingah Pathian sinah thla fakpi ra cam u. Bawipa nih a kan pekmi kan afi nan si. Zophei hruaitu dingah Bawipa nih a kan thlahpiakmi nan si i Bawipa zo bu in kan Zophei rang hi kalpi chin ko u ti zong kha kan GS le kan president nan cungah chim ka duh. Kan hmuh hna tikah ka ngaihchia, ka lung a fak. Nan duhthim a si lo. Bawipa nih rian an pekmi hna si i ṭhawng chingin hmailei ah kan kalpi ko u. Kan lung a ṭum lo, kan lung a del lo. Ralkap he CDF he kan i tong tikah kan lung a ṭhawng chinchin timi President nih na kan chim tikah kan i lawm tuk hringhran. Nan lungput hi Bawipa nih thluachuah seh law lam in hruai ko hna seh. Kan Zophei ram hi kan Zophei khuatlang hi Bawipa nih thlua chuah sehlaw lam hruai sehlaw a kunem in a kalpimi Zophei khuatlang si hram seh ti ka bia ka lawm te kha ka lawm tuk hringhran. Siseh kan i lawm tuk hringhran kan kan kut van beng ta hna sila. Te CA kan president pa cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Si kan kan farnu Alicia kha nangmah hlasa ding in ka van sawm colh ko. Ka lawm atu ka sak dingmi cu kan van a cang e timi si lai. Maw David fapa, kan zaangfah ko cang. Kan tuar le kan in caan hi a sau tuk hringhran cang. Nizan mangchia bangin ṭhawng ta khawh le si ṭung lo. Zei caan tiang khi hme kan tuar in ri lai, tin maw har in kan hrum ruang ma? A caan caan ahcun i zan mang te ah saknem kan run in le maw chum tuala kan leng i hmanhseh fingrei co cung hrang in kan thaw tak ruang ma? Mitthli a sur he Bawipa na fale zei caan tiang khin kan tuar rih lai. Minung lei cun kan lung a dong tuk hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu ram fingrei ca hngak kho lo ral an zamnak hmun ah thlamuan an liam e. Aw fak tuk ka bawinu ne na fale kan van ah sang e. Ram an dawt ruangah ram fadawt cheukha an nunnak le lu tiang an pek cang e Bawipa aw kan bizuar fi le thlapa tam tuk an ṭil cang. Kan run inn le maw kan zuat saṭil tiang ni an tuar tuk cang e Bawipa. Minung lei cun kan lung a dong tuk hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu ram fingrei ca hngak kho lo ral an zamnak hmun ah thlangmual an liam e. Aw fak tuk ka bawinu ne na fale kan van ah sang e. Zan i merem lo dide kan ngai i thinphang le thlalau in kan um lio ah rua lo i mupi arfi hlawm in a kan hlawm e cu ka thi. Dawtmi innchungkhar sianu fa ṭhen bang kan ṭian i kan i ṭhen dih ee. Minung lei cun kan lung a dong tuk hringhran cang nu le pa cheukhat hna cu ram fingrei ca hngak kho lo ral an zamnak hmun ah thlamuan an liam ee. Aw fak tuk ka bawinu ne na fale kan van ah sang ee na fale kan. tuk. Ṭha tuk ai kan i lawm taktak si. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Siselaw, ah, kan caan hman a nuam. Vei ah kan hla sak zong ṭha, kan biaruah zong ah, a nuam, kan mipi hna zong minung tampi nih na kan zoh rih ti kan thei kan i lawm. A dongh tiang, a dih tiang te zong kha ah, rak kan zoh u law, tha rak kan pe u law. Cun kan chim bantuk in khan ah, biahal nan duhmi tete um sile rak hal, hal khawh kan si ko timi te kha te mah zong kha van nolh ṭhan ta ka duh i atu cu update hna um sual si ahcun update lei kan van kal lai i cun ka hin ah, papa nu siseh cun abah zong nangmah na siaherh um tete rak kan chim ding zong in kan van in sawm chih i cun comment hna um sual biahalnak hna um sual si ahcun nanmah pahnih caan ka van in pek ta hnga. Selo cu pi ka lawm e keimah nih ka vun update hmasa ko lai hi ka hin tunai kha kanmah US lei kha voikhatnak update ka van tuah i tu cu Austria lei tu kha ka vun kal hmasa lai i hika hin a pakhatnak ah Bawi Tin Sang Hlawn Ceu 50, Rosana Somhal 100, Rosemary Ling 100, cun Mang Ṭhazi Somhal 200 i mah bia kha Austria lei ka van update khomi si sehlaw cun hika hin kanmah US lei in ka van update lai. A pakhatnak bik ah hika hin ZCA kan ngungkeng a bawmtu a simi Thangṭhum Mang 100 ani hi OB kan chungtel a si. Cun a pahnihnak ah hika hin David Van Bawi Mang Hlamphei 50 Cun Lalrin 100, Pu Van Thawng 100, ani hi ngalang simi le tak ruah e zaangfahnak tein hika hin te nan khua min aa ṭial lo caah khan zel nan rak kuat ning te khan kan van chim lai i ziah kan khua zong a chim lo pu le pi pu le pi salai zong a chim lo timi te zong ka te na van um sual an van um sual ah khan cun nanmah zel nan rak kuat ning te ka update timi te kha van ka thei piak thiam u law. Cun hika hin a pasarihnak ah Pu Huat Thang Aibur 200, Pu Bawi Bik Thawng Zephai B 200, Pi Cin Par Bill Hlamphei ani hi 100, cun hika hin Pu Van Uk Thang Khuabung ani kha 100 e ani kha vei tutan ah kan liam takmi Siama Chinchin ngaihchiatpinak ca khan a rak si lai. Cun a hleikhatnak ah Cung Lian 100, cun hleihnihnak ah hika hin ZCA kan ngungkeng OB chungtel a simi Siang Lian 100, cun a donghnak ah sorry, a donghnak sorry lo sorry 13 Salai Van Hlei Thang 100 ani hi Khuabung, cun hleilinak ah Pu Al Bik Lian 50 Zephai. Cun hika hin ZC kan director simi Pu Sang Kio Ling 100 e mah tiang ka van update khomi si sehlaw tu tiang ah kut a sammi kan mipi nan zapi te cung kan i lawm tuk hringhran i kan Zophei ram caah le pumpak chungkhar caah Bawipa nih thluachuah in pe chin ko hna seh timi te kha van chim ta ka duh. Hi kan kan van share suami hna um ah khan cun tia ba zong kha van ka pe piak te sehlaw. Kei hi chim ding ka nei lem lo, update ding zong ka nei lem lo. Lawmhnak bia pakhat te a kalak te ka van tenh ta duh ko. Nihin ni tiang Zophei ram CDF na ṭhihruainak ah a dirkamhtu tampi nan um cet loin tutan ah lawmhnak bia pahnih te van tenh ta ka duhmi cu atu bantukin hliam kan tuar caan ah siseh, khuandeng kan ton caan ah kan ram lei cu kan theih bantukin a thlopbul a har caah kan pawngkam Mizoram India lei ah a penh in ai thlopbulmi kan si. Ami hi cu el awk ṭha lo si. Cu he pehtlai cun tu bantukin kan fa kan nau hna caah an dornak ah thil an zerhnak ah an thlopbulnak ah tiah Aizawl ah inn an kan hlan piakmi ZBC Khrihfa cungah Zophei Baptist Church Indiana hrambut cungah lunglawmhnak van chim ta kan duh. A kum leng atu hi kum hnihnak inn an kan hlan piak cang. Cun pakhat van chap rih ka duhmi cu naite ah Indiana Zion Baptist Church Indiana hrambut Khrihfabu nih Delhi ah inn pakhat an kan hlan piak rih. Mah te zong kha miphun an dawt ruangah a si timi te kha hika hmun ah van chim ka duh i hika hmun ah lawmhnak van chim ta ka duh. Cun kan chim khawh rih lomi tete zong kha um len rih la kan philh sualmi um cun a dang zong kha update kan nei te ṭhan te la timi te kha tawite van chim ta ka duh. Cun question bantuk in Facebook tete ah atu zong khan an van ṭial len mi kha mah te kha kan pa le zong nih fak nawn te van chim duh lo kan consultant a si zongah kan president a si zongah mi cheukhat nih khan pengtlang ah pei nan buai tuk rih hi nanmah lawng nan dir kho taktak la maw ti bantuk hna kha tu bantuk tete hna khan comment tete hna khan an van ṭial rih i mah zong kha nihin ni kan dohthlennak hi zeitindah a si timi te zong kha kan dirhmun te zong kha te fak nawn tein a bialehnak van kan tuah piak pah law tling nawn tein ti ti kha hika hmun ah an question cungah khan van hal chin request kan van duh mi hna si lawmnak tampi ka nei. Siseh, Global kan chairman Pu Zoba Lawm Bik cungah siseh, hika hin update a kan petu kan farnu parnu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Khoi update an van kan pe mi tangka kan kuat a kan an van kan kuami pawl caah kan lunglawmhnak kut van pek piak ta hna usih law. Siseh, kan i lawm taktak si. Kan Bible bak nih a timi cu dawtnak cu tuahsernak in lang seh ti seh. Ram le miphun nan dawtnak taktak, kan Zophei ram nan dawtnak taktak, miphun nan dawtnak taktak cu nan tuahsernak cungin nan langhtermi cungah upatnak zong kan in pek hna i a lawm zong kan i lawm tuk timi te zong kha van nolh ta ka van duh fawn. Si ahcun tunai ah ka hin global kan chairman nih a van kan hal online cung i te peng le tlang kong te ah biahalnak te ummi kha ka hin kan pa simi Pu Zatang Sakhong khan va kan leh piak ta selaw cun a herh si le kan dir kan president zong nih khan a van peh chih te lai. Kai lawm. Bia nan kan hal i kan i lawm. Nangmah na innchungkhar na dawt ṭung lo i na khua ka dawt na ti ahcun na lih si lai. Na khua na dawt ṭung lo i na peng na tlang ka dawt na ti si ahcun na lih si lai. Na pengtlang na dawt ṭung lo i ka miphun ka dawt na ti a si ahcun na lih si lai. Cucu a hram cu nangmah in na innchungkhar in aa thawk i na khua in aa thawk i na pengtlang in aa thawk i na miphun aa kalmi si. Khakha theih ka vel ka chim ka duh ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Tawi siang taktak in na van kan leh piak i kan i lawm taktak. Se biahal kha nan lung ummi te kha cu rak kan hal ko law. Cun bia na kan hal tik tu ah khan hmailei ah kan Zophei ram ca silole kan miphun caah ṭhahnem santlai a si dingmi nan saduhthah ruahnak pek na kan duhmi um seh, saduhthahnak kam deuh lei bantuk, forhfialnak lei kam bantuk deuh lei tu in khan kan mipi hna tuchan cu media chan se media hman zong Laimi kan thiam tuk cang. Mah kha bantuk lei deuh tete zong in khan biahalnak kha kan neih piak te u law ti kha hika hmun in sawm ka van in duh hna. Negative side lei deuh a simi pawl kha cu atu hnu cu ka zong kan in let lem ti hna lai lo. E atu bantuk in question na kan halmi bia na kan halmi cung zong ah khan kan i lawm. Silo atu cu mah kha cu a herh si ahcun a donghnak lei ah kan president ramchung lei in CDF kan president nih khan a donghnak lei biacah bantuk in khan na siaherh si le na van thil chih te lai van thil chih pah te ko law atu cu ka hin a donghnak lei ah biacah dingmi zong in siseh siaherhnak bia te na kan chim ding siaherh siaherhnak bia si ko si lo teo biacah zong siseh kan mipi sin zong ah ramchung sin zong ah siseh kan ralkap hna lei zong ah thazaang peknak IO in ka hin kan pa simi Australia in kan president kha nangmah kan van in sawm lai i Pu Thang An nangmah caan van hmang ding in biacah pa in siseh na siaherh mi tete zong caan van hmang ding in upatnak he caan kan van in sawm ṭhan kan van in pek ṭhan. Eh, hi bantuk i a voi hnihnak biachim kho ding in caan nan ka pek caah lawmnak chim cawk lo ka nei timi te kha hmasa vun nawl ta ka duh ṭhan ko. I tuzing ah hin biacah bantuk i chim ka duh ngaimi cu ramleng i a ummi hna kan unau hna sinah hin chim ka duh ngai. Zeidah a si ti ahcun khika Laitlang i ummi hna, Zophei ram i ummi hna kan unau hna, kan nu kan pa hna khi hika hmun in cucun cucun ṭhutdir u tiah kan ti sual hna a si ahcun kanmah bia in a ṭhutdirmi khi an si ko caah cute cu Khah, rak zam ko u timi bantuk te hna, thazaang dernak bia te hna khi kan chim lo ah a ṭha. I ralring cio hna usih timi te kha ca kan duh ko hna. Kan mi nih a hmuh zeitluk in dah refugee dirhmun in ramdang ah tipil ral ah tipi ral ah an um hna i an temtuar timi khi kan fale tampi le kan pale tampi hna nih mit in hmuh i kutong kan tonghmi si. Cucaah cun atu i hika i kan ṭhut hna i kan chim kan relmi nakin khi khi bantuk dirhmun khi phan usulaw a let bak i kan temtuar deuh lai ti kha zakhat ah zakhat fiangmi si. Cucaah cu khi bantuk te hna zong khi i ralring deuh hna usih timi zong kha thazaang pek zia ti hi i thiam ko hna usih ti zong kha chim ka duh. I a pahnihnak ah chim ka duh ngaimi cu khi bantuk te i tlangau lio i comment te hna chia te hna kan i pek asiloah kanmah duh deilo in minlar duhmi in tu tuan deuh ka chim bang kha chim kan hmang ngai. Tuni ah hin lungrualnak kan duh lungrualnak kan herh tiah kan ti lio caan ah hin hi bantuk hi one way bakin kan lak riangmang i hi bantuk te hna i kan bia kan chim i hi bantuk te hna i media kan post lengmang mi hi miphun dawt cu si lo miphun ṭhencheutu kan si ti kha rak i thei zungzal u ti zong kha ca kan duh fawn hna. I CNA e CDF e one budget one command e tiah a aupi taktak mi hna hi kan pa le pafim khuaruah kho cu kan um lem lo. Zakhat ah zakhat a fiangmi si. Cucaah cun pengtlang ah nan bawi e, ma cucu kan bawi e timi te hna khi a chung taktak ah kan pil lo caah a si timi kha fiang ngai. Cucaah cu tunai zong kha ka vun zoh pa lengmang le comment kha ma pa zong kha veipi pa khan na si lai lo na catial mi kha zoh ah CNA CNF na ti riangmang i na si lai lo ti cu zakhat ah zakhat fiangmi si. Na duh ahcun i fak sak law i thlen pah. Cucu te zong cu chim ka duh ko. Tu hi tuni hi kanmah Zophei lawng in kan dir lai i Zophei pengtlang lawng in kan tuah lai ti kan ti hrihrim lo. Kan miphun kan ram nih kan temtuarmi zeitindah kan lungrual kan hau timi kha kan chim lio caan a si. Cucaah cun zaangfah tein Thaizing kiptu ah hi bantuk i media hna nih nan lak lai i khi kengkip lo ah phaisa hmuhnak menmen ah le vei ah nan tuah lo kha biapi ngai. Cucaah cun kan media pawl hna zong hi hi bantuk thil kan tuahmi le zei bantuk CNA, CNF zei bantuk si ah ral a dohmi paohpaoh mi online dohmi paohpaoh hna hi cu kan ram luatnak ding caah cun thazaang kha ra pe ko u. Khattelei lawng i rak dir hrihrim hlah u. CNA lawng si hlah, CDF lawng si lo, khawika paoh uknak ṭhalo a domi paoh kha cu thazaang pe ko hna usih ti te kha a donghnak ah chim ka duh. Cun a hlei in Zophei mi fa hna cungah chim ka duh ngaimi cu hi bantuk thil kan tuah hin kanmah le kanmah lila i soisel le i thangchiat cu lio ah cu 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 tiah a ti tu taktak hi kanmah lila kan si. Cucaah cun khi bantuk te hna zong khi i rangring deuh hna usih timi te kha so nawn nih ka vun chim duhmi si selaw tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Si vei ah a donghnak lei biacah in kan kal pah ko hna lai i macun a si ahcun ka hin a kan pa Pu Zapeng Sung Thawng kha nangmah nih na siaherhmi kan Zophei ram chung kan mipi hna ca zong ah siseh kan Chin miphun ca zong ah siseh kan ralkap hna ca zong ah nangmah nih a ṭha tiah na ruahmi na siaherhmi te van chim ding upatnak he kan van in sawm ṭhan. Ka lawm. Atu hi Zophei ram ummi kan nu le kan pa le nan zapi in nan lungre theih lio le zeitin na kan um lai tiah khua nan ruah lio caan si lai. Nan ruah ding zong si ko. Kanmah zong nih hin a si hnga lomi ruahchannak kha pek ding le chim ding kha kan i timhmi le kan duhmi si lo. Sihmanhsehlaw kanmah nih tuah kan timhmi le tuah kan duhmi cu kan in chimh hna ding a si caah khan Zophei fanau vialte na umnak na ram a kilvengtu cu nangmah na si. Mifir, ralhrang, miṭhalo an rat tikah na khua chung an luh tikah na inn chung an luh tikah tanbo zong in na tuk hna lai. Sumkhal zong in na tuk hna lai. Thingthu zong in na tuk ko hna lai. Khakhan na rian si. kan rian si ve. Ramdang ummi kan zapi kan rian si ve. Minung cu a chel cang ah nunnak pek a herh caan ahcun nunnak pek ding zong hi pek siang ding khi kan si ko. Keimah zong hin na kaa lawng in na chim rak ka ti hlah u. Ka kaa lawng in ka chim si lo. Kum chiar te khoika paoh ka kal zongah ṭihphannak pakhat hmanh ka ngei lo. Kan ram chung khoika khual ka tlonnak paoh ah ṭihphannak pakhat hmanh ka ngei lo. Zeicahtiah kan nun chungah ka tuah khawhmi cu ka ram le ka miphun caah ka tuah khawh timi kha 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 khi ka proud pimi si. Cucaah cun atu ah hin ṭihphannak tampi um ko na tin ṭihphannak chung i het tiah na ṭih tuk a si ahcun na ṭih tuk in na tlik si ahcun na tliknak ah na thih sual si ahcun voi khat thih si loin nangmah khan na ṭih ruang khan voi hnih thih ni si lai. Zophei fanau vialte voi hnih thi kan duh piak hna lo. Pasal nusal kan thi si ah pak voi khat lawng kan thi lai. Voi khat lawng kan thi lai. Natein ralṭhat ti le thi ngam ti cu khi khi hruhru hramhram in takhin thil va tuah kha si lo. Tu le tu ka chim. Ralṭhat ti le thingam ti cu miphun ca thingam ti cu hi thil ṭhalo le ṭihnungmi thil vialte hi thihnak in zeitindah kan luat khawh lai i hi ṭihnung thil vialte hi zeitindah kan lonh khawh lai tiah thil tuaktan bu tein rianṭuan kha ralṭhat cu si. Thih ngam cu si. Alaka in va kal i meithal hmai va dir i thi, va thi kha thi ngam si lo. Kan kap lai ti a timi pa minung kha khi minung pa khi zeitindah a ka kah hlan ah keimah nih a meithal khi ka chuh khawh lai tiah thil ṭha ka tuaktan in rianṭuan kha ralṭhat ti cu si. Alakan rianṭuan kha si lo. Thuak i tuaktan bu tein rianṭuan kha Zophei fanau vialte nih i zuam u sih timi kha chim ka duh. Pathian nih atu tiang a kan umpi kan i lawm. Nain Pathian nih a kan umpi ko ti ruangah kan daithlan ding zong hi si lo. Ṭuanvo tampi kan nei ve. Pathian kan i bochan a ṭha tuk. Pathian Pathian bochan le lawng in kanmah zeihmanh tuah loin um ding zong kha thil kal ding si lo. Pathian kan i bochan lai, kanmah tuah ding thil tampi kan nei ve. A herh ning in kan ralkap kan dirkamh hna lai. Thingthu an herh ah thingthu kan pek hna lai. Kawhra an herh ah kawhra kan pek hna lai. Facang kan nei lo i rathur an herh ah rathur kan pek hna lai. A dang fungvei kan nei lo bahra an herh ah bahra kan pek hna lai. Khakha kan zapi rian a si. Cucaah cun Zophei fanau vialte atu caan ah hin a biapi bikmi cu tunai zong kha ka chim kha vei i uh, Chronicle chung i Chronicle 8 chung i Judah mi vialte harnak an in mi vialte kha Pathian nih amah he rak kan naih hna seh ti a duh ruangah si he ka ti kha. Kha bantuk khan atu hi Pathian he kan naih can si. Pathian kan fuh can si. Kanmah le kanmah kan i dawt can si. Kanmah le kanmah kan zawn kan i ruah can si. Kanmah le kanmah i thangchiat can si lo. Kan dirti can si. Kan kut kan samh can si. Keimah hika in facang pong hnih ka ngei si ahcun pong khat kha ka innpa ka pek can si. Cucaah cun atu zan a kan ngaimi vialte zong hi zeikhom si zongah kan donghnak a si naisai rih lo. A ral lengmang rih lai. Nan kut sam ding le nan thazaang chuah ding hi kan sawm hna. Atu nai zong ka chim cang. Na nu le na pa na dawt hna si ahcun na kut samh. Na khua na dawt si ahcun na kut samh. Na pengtlang na dawt si ahcun na kut samh. Na nu le na pa atu ah Mizoram lei tli hna selaw zarh khat ah thla khat ah dollar 400 500 na kuat hna lai. Kha vialte ka ruat. A kum khat ah zeizat dah na kuat hna lai kha vialte ka ruat. Zeitluk in khika khin an lung a zawt lai, zeitluk in an har lai timi kha kha zong ka tuak. Cucaah cun a caan um lio tein Thazaang chuah cio ko usih. I bawm usih, ṭangṭi usih. Ralhrang cu kan ṭanṭi paohpaoh chung cu ralhrang cu kan ram chung cu an lut kho lai lo. Hi kan fale pawl, kan ralkap hna an lungṭhawng tuk. Tunai khi kan chim pah. President zong nih chim, GS zong nih chim. Defense Secretary he zong kan i chawn. Defense Secretary zong nih kan nau le pawl an lungṭhawng tuk a ka ti. Zeitluk in dah lawm um. Khi bantuk minung kan neihmi hna cungah khan Pathian zong lawmh ding, CDF kan ralkap cung zong ah lawmh ding si. Cucaah cun atu caan ah hin i daw usih, pakhat le pakhat i bawm usih, pakhat le pakhat i ṭanpi usih timi kha a donghnak chim ka duh. Ka lawm. Siseh, be hna usih kan i lawm tuk ne. Tha tuk. Si ahcun kan peh rih ko lai ka hin tu cu ka hin zasi kan president kan van sawm lai. Zasi kan president nih khan nangmah nih na siaherhmi te mipi sinah biacah ramchung ramleng kan zophei kan tefa vialte a ummi sinah nangmah nih na siaherhmi te biacah sawm nak zong siseh caan don hmang ding upat he kan in sawm e. A voihnihnak biachimnak na ka pek ṭhan i host na cungah kaa lawm tuk hringhran. Ka hi ka ṭhuṭimi ka hawile vialte upatnak kan pek hna. Tu a donghnak biacahnak na ka pek tikah ka thinlung ummi te ka vun chim lai i ka thin suah si le rak ka theithiam hram u ti zong kha chim ka duh. Zeicah ka ti sia cu ka siaherh tuk ruangah ka chim sualmi a si lai i Khuatlang ah Zophei khuatlang ah khua sami vialte ka online in biacah kan duh hna. Nan aw chiami thei kan duh lo. Nan aw a chia tuk thei kan duh lo. Zophei CDF an um hau lo ee. Zophei CDF cu mah cu an si ee ti a chiatnak hrimhrim kha ranglang ah nan aw chuah hlah seh. Thei kan duh bikmi cu a hmaanmi zong si i thei kan duh bikmi cu Zophei CDF lungkhar ah an um i ṭhate kan i pum kho ee, lo kan tuah kho ee, facang tampi kan nei ee, tiva kan ka kho ee, ram kan ria kho ee timi aw ṭha a hmaanmi chin duh loin an ṭhatlonak tlawmpal te nan hmumi Nan vun chinh rianmang in ram ramdang ah nan aw chiami a thang tuk, nan aw chiami rak kan chim te hlah u. A hmaanmi CD, Pathian thong le CDF kan fale thong in lo kan ṭho kho, Pathian kan thangṭha kho, ram kan ria kho, tiva kan kal kho, khua kan sa kho timi a hmaan tukmi chim loin pakhatte an palhmi pakhatte an tuahsuahmi nan vun chim tikah thei a nuam lo tuk. Thei a nuam lomi bia ramchung in ramleng lei rak kan chim ti hlah u. Nan aw chiami thei kan duh ti lo. Nan aw ṭha thei kan duh. Kan Zophei khuatlang a zohkhentu dingah kan Zophei khuatlang a vengtu dingah Bawipa nih CDF ah a kan chiahpiak hna i kan fale CDF ah an dam e, an ṭhawm e, anmah thong te kan him e, Pathian thong le anmah thong te kan him e timi hi rak kan chimpiak hram u. Mah, mah aw ṭha cu thei kan duh, aw chia, nan aw chiami thei kan duh lo. Chin miphun kan si ah CMA mah ti cu si e, mah ti cu si ti aw chiami nan aw a chia tukmi ramleng lei rak kan chin hlah u. CNA an um thong in kan Chin rampi i him. Pathian thong le CNA thong in kan Chin rampi i him ti hi na fiang ko bu ah a fiang lo phungphai in CNA chiakna hi ramleng lei na hoi le sinah zong chim ti hlah u ti zong ca kan duh hna. Ramleng ummi ka chin cia bang na thiamnak ka thiamnak aa tel loin ram ramdang ah a phanmi kan tam deuh le ti ka ruat. Bawipa nih Chin rampi hi a si te lai i Zophei khuatlang hi a si te lai i tiin atu thil kan tonmi hi a si lai ti Bawipa nih a khuakhan ciami a Bawipa remruat ciami a si lai ti ka zumh. Mah ca cu mah vialte minung hi a kutte i a kan coih riangmang in ramdang ah a kan chiah i Joseph bangin ramdang kan phan i khuatlang caah phaisa na chuah kho lo zongah thazaang kan kan chuah kho lo zongah caan kan pek kho lo zongah a chiahnak cu chim ti hlah. Kan pa kan pu Zapeng Sakhong a chimmi khan na thei. Na nu le na pa kan khuatlang a him khomi khi tu tiang ah a himmi khi keimah ruahnak Pathian thong le CDF thong in a him ti kaa tlai peng ko nihin ni tiang. Lungkhat ah Zophei CDF ah nung ko. Hakha CDF ah nung ko. Thantlang CDF, CDF makan makan ah nung CNA he nam ti an thei ruangah an kal ngam lo mi si. An um ti thei hna hlah seh law tu khi an ra cang le ti na fiang ko lo maw? An um i ti khi Kawl ralkap nih a thei tuk ruangah a ra ngam lo mi si. Ni hi kum nga tiang him tein kan um kho khi Pathian thong le CDF thong in kan um khomi a si. Khuatlang ummi nan i fiang ko le ti ka zumh. Tu zong ah zahan kan ṭhan ah chawhpi bum a thla tikah a lam kit in a khua cio nan phan ti zong kan thei tikah kan i lawm tuk hringhran. Zophei khuatlang kan fale daw hna usih. CDF kan fale an zong ruat hna usih. Kan Zophei khuatlang a ṭhangchotertu kan Pathian ṭihzah bu tein Zophei ram hi zohkhenh hna usih ti zong chim ka duh i zeikhawng si zongah hmailei kan kal hramnak ah Bawipa hi zo usih law tangdor nung tein kan Zophei khuatlang sersiam hna usih ti zong ka chim ka duh tuzan ka hi a ra ṭhumi ṭuanṭi hoi le vialte nan si ah ka hi a ṭhuṭimi kan pa Pu Tu Peng Sakhong nan si ah Bawipa tu nih kan zapi damnak kan pek seh law lam kan hruai seh law Zophei khuatlang caah chunmang ṭha a man khomi ah Bawipa nih kan chia hram ko seh ti zong chim ka duh. Nan zapi cungah upatnak kan pek hna. Kan Zophei khuatlang Bawipa nih thlua chuah seh law a kunem in hruai ko seh ti ka bia ka dawm pek alawm. Me siseh kan lawm tuk. Atuk zasi kan president cu lunglawmnak tampi kan nei. Karlak te ah papa nu ka zangfah tein update na van kan tuah piak kho ta la maw? Na van i langh kho lai maw? Telo ka van tuah lama u cupi hi ka hin donghnak ah update ka van tuah khomi siseh law pakhatnak ah hi ka hin Global kan President simi Pu Zoba Zoba Lumbik zakhat Tluang Zahnin zakhat Pu cun Pu Van Thong Ceu Vongtu zakhat Zingpar Rumlian Aibur 50 e mah hi update ka van tuah khawhmi siseh law e tu tiang ah total a chuakmi te kan van phone khawhmi hi a hman zong hman kho hman lo zong si kho cun a hnu zong ah khan zel kha kuat chap zong kha ngah ko ca khan te mah te kha ca van i thleng kho na belte in khan tu tiang ah dihlak in kanmah US lei he te cun Australia lei he chuakmi hi 5850 si i tuzan ah kutsamtu nan zapi te cung kan i lawm tuk hringhran i ka chim cia bantuk in khan zel kha tu tiang lawng kha si loin khan te tuzan zong kuak kho si tunai an van chim cia bantuk kan thaizing zong ah tuzan tuzan ah kut sam ri man ri lomi kan um sual ah khan cun thaizing zong caan um ko timi te kha donghnak update ka van tuah khomi selaw nan zapi te cung kan i lawm. Bawipa tu nih thluachuah an pe cio ko hna seh timi kha van chim ka duh ka lawm. Selaw lunglawmhnak kan vun beng ta hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Kut a rak sammi nan cung kan i lawm tuk e. Lunglawmhnak ah hin Mili nih hla khat rak kan sak piak ta selaw mah nih cun kan ram chung lei kan president le kan GS a donghnak biacah lei kha kan van kawl ṭhan te hna lai i lunglawmhnak ah van langhternak ah kan farnu Meli Sui hla sak dingin kan in sawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Pahnihnak ka vun sak dingmi cu kan Lairam dawh timi si lai. Ṭial Lian Thang nih phuahmi si. Kan ram le miphun ca Tein kan leng tampi ka ngei. Seh kan i lawm tuk hringhran. Hlasak mi ṭha tuk i hlasak karba ah khan lamhla tek in Australia lei in update rak tu te kan i lawm taktak ma cu update ka van tuah ta lai keimah nih van tuah ko ning law. Australia in Pu Australia Pu Vuangtu President nih dollar 100 bak a van kan rawn piak i kan i lawm taktak lunglawmhnak kut van pek hna usih law. Siseh atu cu vei ah donghnak le biacah ka hin kan GS an kal lai. Kan GS kan van sawm lai kan GS in a karlak ah kut bak kha a bak kha a dang tete comment le vei tung um sual si ahcun nangmah caan kan in pek ta lai um lo sual si ahkhan cun hekan kan president nih a van kan peh piak te lai. Atu cu kan GS a caan van hmang ding in a voi hnihnak upatnak kan in sawm ṭhan. Heu Copi lunglawmhnak tampi ngei caan na ka pek i donghnak lei ah biachimnak caan ṭha hmuh ve caah hi dong tiang a kan telpi mi kan mipi siseh kai kan le kan saupiaktu kan nau hna seh cun ramdang kan parliament cungah tampi kan ngei timi te kha van chim ka duh i tu hi tangrimi thaizing kiptu lei ah rian kan ṭuannak ah thazaang kan pe u law ruahnak kan cheu u law kan nih hi zei kan ti lai zei lei paoh in chambau i experience zong ngei lomi lawng te kan si caah ramchung ramleng kan nu kan pa nih ṭhawng chinchin in a kan dirpi u law thazaang kan pe u law hi dothlennak a dih dong tiang kan kal khawh nakhnga kan hnulei in thazaang ruahnak kan petu kan mipi kan hruaitu si u timi kha donghnak ah chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh kan i lawm kan i lawm. Sisela aba nangmah caan ka in pek ta. A dang comment kha cu um ti lem rua lo. Lawmhnak bia te van chim ta ka van duh ko i donghnak si cang kha. Tuzaan hi World Cup lio pi si i World Cup kha a chuak thluahmah bu ah hin minung mah vialte 300 dengmang lengmang nih nan kan zohmi le hi bantuk in Zophei ram nan dawtnak cungah kan lawm. Ka rian ṭuan ti hoi hika hmun ah panelist vialte zong nan rian kaltak le zeidang dei kaltak in namchan tein hika hmun ah kan ram kan miphun dawt ruangah a rak ṭhu khomi nan dihlak cungah khan kan lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Tulawng si lo in hi bantuk in live in nan kan zoh te hna hi miphun nan dawt taktak a si i mah lawng hmanh si loin nan kut nan samh phaisa nan chuah atu bantukin a bubu in siseh a group in siseh pumpak in siseh tangka phaisa Zophei ram dirkamnak ding caah nan kut nan samhmi vialte hi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha hika lawmhnak van chim ta ka duh. Pakhat te van peh chih ka duhmi cu tu bantukin tlang aunak kan neih hi CDF Zophei Zophei ram ca a si caah kanmah group tein kan aumi si caah khan kanmah hoih in bia kan chim peng. Khi tikah khan miphun dang CDF dang CNA kan daw hna lo, kan tet hna lo, kan dirpi hna lo, zei kan rian hna lo tinak ka si lo in kanmah la tang hoih in tlang kan au lio si caah kha bantuk te tung kan hmanmi tete kha nanmah lawng in nan dir kho tak la maw ti bantuk te hna a chuahnak ka si. Cucaah cun kanmah phei kanmah tlang aunak te a si caah khan kanmah kong tu kan chimmi a si timi te kha mipi sin nih mipi zong nih van kan theihter u law kan pawngkam CDF an si ah Lautu Mara Senthang Hakha an si ah CNA si ah Chinland Council si ah kan dir ṭi ko kan kal ṭi ko timi le ram chung ram leng kan bawm ko timi te kha a donghnak bik ah van nolh chih ka duhmi si lawmnak tampi ka nei. Kan lawm global chairman cung lunglawmhnak tampi kan nei. Si cun kan ram chung lei in kan president nangmah caan zawn hmang ding in kan in sawm. Siseh, a voi hnihnak zong tu bantuk in va chimnak caan ṭha ka vun hmuh ṭhan i lawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim sa ṭhan ta ka duh. Cun atu bantuk in tuzingka tlang kan aunak ah ka hin aa telmi ka hin kan pu le kan pa le kan u le kan far le nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti zong kha vun nawl ṭhan ta rih ka duh. Cun atu bantuk in ngaihchia chawva thazaang tampi a rak chuahmi a kan bawmhchantu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei i tu tiang dih dong tiang a kan zohtu kan mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha vun langhter chih ka duh. Cun tu ah hin vun tlawmpal te vun bet chih ka duhmi cu zei si ti si ahcun kan ram ah hramhram uknak latu hna nih anmah nih vai an duh paoh in an kalpi khawhnak ding caah tiah. free and fair kan ti la ti zalonnak um lo le cun a ding thlu lai relnak pakhat hmanh um lomi in election an tuah i tu December thla khan rak thok cang i tu ahcun cozah kan ser cang tiah he chet an aupi i cu cozah an sernak ca zong ah cun atu i kan doh lengmang mi kan chim lengmang mi mi Aung Hlaing ṭhiamṭhiam kha kan tamata an vun ṭuanter ṭhan i zeitindah a rat ti zong kha cheukhat nih khuaruahhar ngai in an um i khakha a hram thok tein rak ruah cian kha si ko i cozah zong an vun ser ti an vun ti tikah tu ah hin biatak tein hechet tiah au i July thla ni 31 tiang yatia siman ah Alex vai daihnak kan tuah lai rem daihnak kan tuah lai kan ser lai tiah hechet an au i hechet au i vai kanmah hriamtlai phu Ṭaingta le Kain si zongah PDF CDF an si zongah daihnak tein remdaihnak kan tuah lai ti bantuk hechet a aupi mi kan hmuh tikah i take krong ah le tu a tuahmi ah le a tuahser he chia kha taktak in hriamtlai phu cungah si zongah mipi cung zongah ngaihthiam awk ṭha lomi thil sual tampi a tuah a cunglei he tanglei he thahnonnak mipi zeitik hmanh in in tuah awk ṭha lomi thil tampi a tuahmi kha taktak ahcun kan hmumi kha si. Cucaah cun kha bantuk thil kha tampi a vun um tikah tu zongah India te hna a tlawn cun Taluk te hna a tlawn a tlawng lai cun hmundang ka dang ah a tlawng zong tlawng ko lai sinain kha kha maw i zumsual vai lai uci vai kan mipi zong nih ramchung ramleng in tunlai kan chim kha remdaihnak to cang ko hi kan tei ti la lo hi tu bantuk lungput kha ramchung he ramleng he ngei sual kan ngei sual lai ti kha tu hi kan phang taktak mi si. Cucaah cun atu bantuk in kuma chung kan kal cang harsatnak tampi kan tuar cang lampi ah idin awk kan ṭha lo idin awk kan ṭha lo i atu ah idin i amah sinah kha zei sim han nan sin kan i fonh ṭhan ko lai tiah va ti sual usilaw kha bantuk ruahnak kha ngei sual usilaw i Israel miphun hna i kamhmi ram ah a lut kho lomi an tuanbia kan lo taktak lai. I Israel miphun hna cu kum 400 chung Egypt ram ah sal an tang i cu sal an tannak hmun in an vun chuah tikah lam tan ah harnak an tong. An hnulei in Egypt ram vai ralkap nih an dawi ko hna. An hmailei ah rili sen um ko. I cu ahcun Moses sin an zaimi cu Israel miphun harnak an ton tikah zei ruangah dah Egypt ram in kan chuahpi? Egypt ram ah i phumnak ding thlan a um lo caah hika hmun thi ding in kan chuahpi tiah an vuivai bantuk in atu ah kan tumtahmi ram kan kal cuahmah lio ah maw kan mipi hna i hriamchia in kan lungdong in hnu i thawn lai nak ding ah kan lungput ah um sual lai. Khakha fakpi in ruat hna usulaw fakpi in i biatak hna usulaw kha bantuk dirhmun kha bantuk ruahnak kan lungput ah um lo ding kha biatak tein kan mipi hna ramchung ramleng sinah vun chim kan duhmi si. Cucaah cun Moses bantuk in Moses kha Faro sinah siangpahrang fa bantuk in duhpaoh in khuasa kho duhpaoh in a nung kho ding dirhmun si ko nain a miphun hawi Israel miphun hna sinah harsatnak in tuar ding a thimtertu kha zumnak a si tiah Bible ca sung zong kan hmu bantuk in zei si hmanh ah tu bantuk ah kan har ko lai kan tumtahmi ram kan kal cuahmah le harnak tampi kan tong lai hinnak zong kan har deuh te kho men hinak zong in kan fak deuh te kho men asinatein khakha kan lungdongh lo le vei hnu ton lo tein zumnak nganpi he ruahchannak nganpi he kan tumtahmi ram kan phah hlan lo kal ko hna si ti kha hika hmun hin vun sawm kan duh hna. Cun atu lio kan theih bantuk in a har bikmi cu thazaang a peknak si thazaang a peknak si a dirkamhnak si phaisa chawva chuah caan si tu ah kan ral tuknak kan hmu kan theih dih cia ka si ko. Hi phaisa lo zei bantuk ral hmanh aa tu kho lo. Phaisa lo in ngeihchiah chawva chuah lo in zei bantuk rian hmanh aa ṭuan kho lo. Cucaah cun ral kan tuknak si zong ah, ral kan dohnak si zong ah phaisa tam deuh chuah paoh ah mipi kan lungthawh deuh paoh ah kan ṭhawng deuh, ral kan tei deuh. Hi a luan ciami caan ral kan tei lio dirhmun kha rak zoh usilaw mipi he cun hriamtlai bu he lungrual in lungtong in kan rak um lio phaisa tampi kan rak chuah lio minung thazaang tampi kan rak dirh lio ah teinak tampi kan hmu thluahmah ko. Kha bantuk dirhmun kha atu ah hin hram vai tampi vun ruah ṭhan in mipi he hriamtlai he lungrualnak ṭhawnnak le cun pakhat le pakhat i dawtnak he kalpi ṭhan usih. Hi kan dothlennak zong hi vai a dirmi hnu a tonmi hnu a tolhmi si loin hina in ṭhawng chinchin le hina in lungrual chinchin in a kal khomi Chin miphun si hna usih, Zophei miphun si hna usih. Inn ah in ṭhawng deuh in kal hna si ti zong kha vun ten ta ka duh. Cun atu i Zophei lawng ca vun an ruat e timi pawl kha i kan sining fiang tein a herh ah khan cun kha pawl zong kha voi dang ah thaizing lei zong kiptu lei zong ah caan kan ngei si ah khan cun tampi kan vun chim te lai. Tampi kan chim te kha pawl kha tampi ka rong ah thil thei lo in tampi a ummi tete kan tam len. Hi kha pawl kha ka rong thil sining zong tampi in zeitindah CC aa hruai zeitindah Chinland government aa hruai zeitindah CDF phu vialte kan i hruai zeitindah kan hruai le Chin hriamtlai phu si chungah tel lomi vialte zong zeitindah na hruai zeitindah ruah ning si ti zong kha caan kan ngei si ahcun voi dang zong kan i ruah ṭhan te lai i a donghnak ah vun chim ka duh. Zei si hmanh ah tunai kan chim bantuk dothlennak kan kalpi cuahmah lio ah harnak kan tong ko lai kan lungdongh caan zong tam ko lai kan ngaihchiat zong caan zong tam ko lai cun kan ṭah pah buin rian kan ṭuan zong a tam ko lai sihmanhsehlaw kha vialte hi teinak kan hmu tikah kan i lawmnak sang bik si te ko lai. Tam deuh pechan mi nih teinak kan hmu tikah tam deuh kan i lawm ko lai. Tam deuh a ṭap mi nih teinak kan hmu tikah tam deuh kan ni ṭhan te ko lai. Cucaah cun zei si hmanh ah kan kal cuahmah nak lampi ah hin lamthluan kan dothlennak lamthluan ah hin harsatnak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw hi kan derthawmnak si loin teinak kan hmu tik tu ah kan i lawmnak tu ah cang sehlaw zei si hmanh ah lungrual tein hinak in ṭhawng deuh in hinak in fek deuh in kan dothlennak hi kan tei hlan lo. Kan tumtahmi ram kan khelmi kan phah hlan lo hohmanh hnulei tolh loin hmai nor chin ko hna usih ti kha donghnak ah sawm bu in bia ka dongter lawmnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk hringhran kan president pa cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan caan hman ah sau ngaingai nain a dongh tiang te a rak kan zohtu kan mipi kan zapi te cungah kan i lawm i upatnak zong kan in pek hna. Tuan an van chim cang bantuk in khan miphun nan dawt taktak ruangah a si. Ina zi pathum dengmang chung Zoom mi mah zoh i um hi a fawi lo caan nan rak kan pekmi cungah kan i lawm. Cu lawng hmanh si loin caan pek lawng si loin nan neihchiah phaisa chawva he nan kut nan rak samhmi cung zongah kan i lawm tuk timi te zong kha van nolh rih kan duh ko. Thaizing zong atu atu bantuk a caan te ah hin kan hong lang ṭhan lai kan hong ṭu ṭhan lai i thaizing hi a biapi cu fan kawl deuh in le kan sining te van langhter deuh in kan kal lai caah khan Zophei tefa vialte hna hlei in Pathian nih a kan dawt i damnak a kan pek, kawlhawl khawhnak a kan pek. Joseph bantukin kan miphun caah a kan kuat chungmi kan si. Kan ram zohkhenhtu dingah, kan miphun zohkhenhtu dingah mah caah cun Pathian nih thluachuah an pekmi na thluachuah vialte kha thaizan ah hin kan Zophei ram caah langhter caan si lai. Mah caah cun nangmah zong thaizan, thaizing zingka pel lo tein na kutput te he telpi khawh nan rak kan zuamnak lai zong kha na kan telpinak lai zong kha hika hmun hin upatnak in kan in sawm cia fawn hna. Tuzan ah kan caan a hmangtu hlasaknak in siseh cun biachimnak lei siseh kan pale vialte kan pasal ṭha hna kan farle vialte nan zapi te cungah kan i lawm tuk upatnak kan in pek hna. Atu cu mah vial hin kan dihter rih lai caah khan kan zapi te mangṭha sun ṭha pian ah kan kut lei or lei te kha bye bye kan i tuah hna lai i zan kan caan hmannak kan dihter chung hna lai. Kan i lawm tuk. Bye bye ulaw mangṭha chun ṭha cio hna u.